thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Kuthɔ puɔyɔ. Mister Brangelino on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛn a guam mi cɔl a rɔy in duɔr kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ la rɔl a kaw cuɔŋ. Dɛn a guam mi pal a cur in duɔr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mi nyur kɛ wa ram mi thiec rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛr ɛ gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr ɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛn ɛ gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal a cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl la cuarɛ tit kɛ lɛ thi̱n. Idur a ben ni jɛn bi dap a nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn alɔŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱ny mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk mi col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr ɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal a cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱wni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ɛ duɔr mi cuan. Idɛr ɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn ɛ Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal ɛ cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr ɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ jiɛk ɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Is Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi pal ɛ cur in Nuɛr ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. عايز أعرف كم سوى أتكلم عن حب انت معي. أنا الجنوب السوداني وفخور إني نوراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البي وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الأجداد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الريح. بجد عايز اكون صريح وبالمرة اكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. انا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم، الاخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Kam wut nhial John. John la kam wut nhial. Ɛn nhɔakɛ nɔ ɛn Nuäär kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔr. Cäŋ ja̱a̱r jɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a jɛ mɛn bi cuɔk kamɛ da̱ŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bä yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ kɛ cäŋ bä tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia bä bia luɔc ni rup ca mɛ liŋ i̱ tɛkɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bä thil mi pär kɛ ɣä bi wä cok ba palɛ wa kɔn nɛy ti naath banɛ na cuŋ ŋi̱i̱c kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn Nuäär in da̱k a pa̱rä mi ba bi gat cok bar thil luɔc dɔɔr yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cok bä. Bia path, bia path, bia path, bia path. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bol kä Naath News Network. Cɛ la mal ɛn thiaŋni kä Monday kɛ cäŋ kä 15 kä pay 5 2023. Ɛn walɛ ban ruac kɛ thok Naath, lo ban tekɛ topic mi dɔŋ cɛ nɛn kä screen. Before the topic, ti kɔn kɛ breaking news somewhere kä Upper Nile kä Rɛŋ area, Upper Nile region. That is, tëëkɛ fighting mi ci tuɔɔk kä Rɛŋ kɛnɛ kɔn tin bikɛ Sudan, ala ɣöö ci na nyieny kä Rɛŋ according to the news mi ca jakä. Ala ɣöö ci na nyieny kɛnɛ kɔn Nuɛr kɔn tin te bikɛ Sudan kɛ ko̱r ti tuɔɔk Sudan ni ti nyieny kɛ diɛŋ kani kä Rɛŋ city. Min tuɔɔk ko̱r then thilɛ more detail according to min ca lat ɣöö nɛnɛ. Kukɛ nɛ kɔn bul yɛ lɔŋ kä wa kɔ kuɛn thin ku then ci kɛn kɔn kɛn market. So kukɛ nɛ kɔn bul. And then you know that can wä dee bul, any human being cɛ dee gɔaa whether dhɔrun wala dhɔrun wala anywhere in the world, jɛn a jiɛc dee nhial dee na nyieny. Jɛn ci tuɔɔk ci na nyieny kä Rɛŋ and yɛ wä nɛ ko̱r mi riam ni kɛn, jɛn cɛ liŋ, but more detail dɔŋ ba kɛ jek kuɔr in waŋ bi ba bi yɔk kä Africa. Ci nɛ kɔn ci kɛ nyieny na kä Rɛŋ kɛnɛ kɔn te bɛ Khartoum. According to the news, kɛn Nuɔri kɛn diɛŋ kɛn ci kɛ nyieny kä Rɛŋ, mɛn tɛɛr kɛ, ci kɛ nɛ kɔn buli along kɛ wu kuk na intimidate, and then ɛn yi Nuɔri kɔk kuɛn kɛ ti kiɛn dɔŋ ci ca dee nhɔk Nuɔr kɛ wu nɛnɛ ca ran di buli kɛn wu ca ran di intimidate and at all. So ci na nyieny kä Rɛŋ. I hope diɛ ci than a the link. More detail ba kɛ kulɛ jɛ kɛ yɔk guaron waŋ. I don't know tuɔk nɛy, and that's kind of ŋa̱c, ca yuk nɛy ci na nyieny kä Rɛŋ. Kɛnɛ kɔn tin bikɛ Sudan, ci nyieny diɛŋ kani kɛ Nuɔr ci nyieny kä Rɛŋ. So Rɛŋ ni kɔn a thɔ diɛŋ kani. So kɛn Nuɔr kɔn tin bikɛ Sudan ci nyieny, it look like ci rɛ ko̱r kɛn diɛ wä jɛ kan ŋa̱c mi ci na nyieny kɛ mɛc. I think diɛ wä jɛ nyieny kɛn kɛ tet kiɛn, then ci kɛn wä thin. So according to the news, according to the report, dɔŋ ca lar kuɔth mɛ kɛ pɛ report guɔth mɛ kä Naath News Network. Jɛn cɛ liŋ, so I think diɛ wä jɛ dɔŋ ci kɔn diaal liŋ. Kɛn ti kɔ̱kiɛn diaal tini, So you know that ti kɔn rik ti ŋuan ti ci do̱r loŋ kɛ jɛn juɔk mɛ too many problems. Rik ti ŋuan, ni ŋuan yedin jɛ ci lɔŋ. That's so sad, young people. Bɛ jɛ loŋ. That's why kan kɛ social media kɛ last, kɛ jɛn weekend pay wee, and then we are ti na kɛ very emotional too much. Gaat ti ŋuan ti yedin bɛ jɛ loŋ. Well, anyway, that's the human nature. That's the way nature na cakɛ jɛ. Then ran bɛ dhil jiɛn ɛn tam guɔr ben thil am thin for life. Kä topic dɔŋ ruac kɔn kuidɛ, ruac kɔn kɛ corruption campaign in Upper Nile region kä South Sudan. Jɛn topic ba lat kɛ thok nath. So again the topic dan mɛ nhiam jɛn news cia liŋ ko jina nyiŋ kärɛŋ. Ran a yɔt kärɛŋ ko ba make sure kɛ nɛ kɔn they are okay. Ko kɛ nɛ di kul nyiŋ kɛ na kɛ bek kɛ Sudan ko ci kor kɛ joc. And then lel ben kä South Sudan ɛ ci kɛ jiɛn thin kɛ puɔ̱ny kuur. Lel ŋuɛn jɛn kä ŋot jiɛk lɔŋ la wo guic than diɛn wo re ŋuɛn Sudan de na cieŋ thin. So sad jiɛk lɔŋ. Yeah, so kä topic dɔŋ latdä corruption campaign kä Upper Nile region ɛn latkɛ ɛn ɛ kɔn diaal. Ti kɔn Nuɛri kɔn ti nyuan ti jäl kä Upper Nile lat campaign kɛ kui̱ ku mi guic raan dɔŋ ba ŋa̱cni. Kur nɛ ɛ ram gɔaa ni jɛn ku jɛn lat kɛ nɛ kɔn ku nɛ ku kɛ dhɔran destroy campaign for what kä Upper Nile region. Cikɛ jek mi dan SG, Secretary General of SPLM, plus other people, particularly kɔn ji̱ keny, lat kɔn along. Kä kan kɔn diaal. So four county kɛ ji̱ keny. Kɛnɛ kɔn campaign tɔni. Politic la jɛn tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ kɛn kɛ understand politic ɛ guak ɛ kac. Ala wo politician ti wi̱cdɛ kɛ tharɛ. Dɛrɛ na näk today kä run dɛrɛ luny jɔk kun ɛ a good person ni nhɔkɛ. Amani kori tuɔɔk kä Upper Nile, kä Maiwut, kä Luŋcuk, kä Wulaŋ. You name them, even Nasir. Nasir, yes. Ko four county kä ji̱ kɛn ci na yiëë thin. Kä yiëë ni ŋa, ci yiëë ni kɛn kɛn ji̱ SPLM. Ko nɛy ri ni kɛ nɛy Riek Machar cakɔ go̱r, nɛy ri kɛ nɛy Salva Kiir cakɔ go̱r. Jɛn nɛ kɔn yiëë ni kɛn kɛn ji̱ kɛn. Kä ro̱diɛn cakɔ moc kɛ yio̱w kɛn a mɛc ko nak ro̱dun. Ku cikɛ ŋu liŋ ci kɛn ŋu accept ba yɛ da̱k ba yɛ ruac. So ci nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m cakɔ näk for no reason. Right now ci jiɛn kɛn nyɔk loc kä kɛn nɛy ti kɛn kɛ näk kɛ kɔn nɛy ti gɔw. Bi nɛy in piu they lie. Bakɛ insecure bi nɛy improve they lie. Ba car tɛth they lie. Bakɛ dol wa nööŋ they keep lying. They keep lying. Anything we can lie, a lie. Ɛn mi ci kɛn lat ɛ lie. Kac mi bo̱r mi jɔc ci kɛ cieŋ kɛ kuɛli. Kɛ ni di ci kul liw tɔni kɛ ni di jam kɛ bo̱r tɔni kɛ kui̱ kur nɛ ti ti kɛ nɛ Riek Machar ti ti kɛ nɛ Salva Kiir. Kɛ at the same time Salva Kiir kɛ Riek Machar ka kɛ ju kɛn kɛ mi nyiɛ pay kɛ ro̱diɛn take a lot of money. They okay. Cieŋ kɛ AC dhur gɔw good security. Jɛl kɛ thor biɛli. Te airline ticket gua̱ within. They okay. Bi naar bi thuk gua̱th mɛ ni a jäl kɛ fa ciöŋ ni kiɛn thilɛ kɛ wa̱a̱rɛ. Ɛ beni libra ku pɛl tekɛ duel wal tekɛ duel gɔrkä tekɛ caari. There is a car. Te thilɛ kɛ ti na kɛ state of nature tekɛ naan wal la ti na wi̱c riam cieŋ ak cieŋ ak. Ti na state of nature la yieth kɛ nan wal liw na. For bank support for no reason. Right now ci kɛn the same nɛy ti nak na ci lo jɔk ku ne lɛ kɛ campaign. Ku bi Salva Kiir ba cuŋ kɛ election kɛ next year kiɛ so. Ɛn ram mi ci Nuɛri näk, Nuɛri ti ŋuan ti ci Sudan ku luny jɔk tɔn joc kɛ jɛn. Ni dial ŋot kä UNMISS kui̱dɛ. Where in the world am tekɛ brain? Nuɛr mi tekɛ brain. Mi tekɛ lɔc Nuɛr kɛnɛ brain Nuɛr. Deri campaign Salva Kiir jɛn the only way. Just because you ku jiäk ci riaŋ. Kä tha̱a̱ŋ nath mi ci riaŋ la ciec ni diaal riaŋ la ciec wi̱c muɔ̱ɔ̱r riaŋ ni ciec wi̱cdiɛn. Mi ti kɛ yio̱w kä ni ciec wi̱cdiɛn la ciec ni diaal kɛ yio̱w. Yio̱w riɛkä. Riaŋ riɛkä la guut la riɛk. Mi riaŋ kɛ riɛk cieŋ mɔ ri kɛ riɛk community dun. Ɛn riaŋ mɔ la guut la riɛk. Ku majority kä Nuer community. And then cikɛ cuc under Salva Kiir, cakɛ näk jath ko̱ kɛ Nuɛri. Kua gaat Nuɛri ti ciɛk wi̱cdiɛn. Ca kulɛ moc kɛ yio̱w kɛn dɔ̱ gɔw kɛ kuk lɛ destroy ni community. Ku ba ŋɛth ni Salva Kiir. Ku cikɛ divide and rule cikɛ ni liŋ. Ɛŋa mi tekɛ brain mi Nuɛr kɛ lɔc Nuɛr mi dee campaign Salva Kiir jɛ the only way. Ɛn gua̱n tɛn Nuɛr mi ci Nuɛr näk cikɛ rɛc. Ɛ ɣöö mëë näk kɛ kɔn ɛ tɛr, ci political, cɔalɛ tɛr. Tɛr kɛnɛ politic goal. Mi näk kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p tɛr, ɛ non political. Mi näk kɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p political, ciɛ tɛr. Mëë näk kɛ kɔn mi Jubɛ ca kɔn näk kɛ politic, näk kɔn kɛ tɛr. Kɛ ɣöö mi nakä ni Nuääri kä thi̱i̱t kä ro̱o̱diɛn go̱o̱r ni Nuääri cɔalɛ tɛr. Mi nakä ni nɛy diaal tëë cuŋ kɛ Riɛk Macar la wä nakä cieŋ gua̱ni. And then that a politic. Kiɛ dee go̱o̱ri nɛy dee dɔ̱ŋ kula politician bä ca innocent civilian cakɛ dee näk. Dee näk ni nɛy tin la politician ci mëë cakɛ kɛp tham kɛl mi ca näk tham ŋot kɛ jiɛɛl. Ku jɛ kɛn a declare ni mɛ ɛ civilian coup. Civilian coup kɛn civilian dee kual näk kɛn lät coup tɔn. Civilian dee näk kɛn lät coup tɔn. How dee civilian dee non politician dee kɛ coup lat? Cua kulɛ wä näk ni kɛ cua nɛy dee ca kulɛ kɛp ti lat kɛ politic dee näk kɛ Nuääri. Cua kɛ yieen kɛ gua̱a̱th tɔr kä ca kɛ luny kɛn diaal. Kɛn diaal 90% of them ka kɛ Juba. How dee raan lat yɛ politic? Ɛ näk kɛ Nuääri. Ɛ tɛr. Tɛr la ca loc tɛr. Politic la ca loc politic. Kɛ nɛy ti ku campaign ka Upper Nile ku Salva Kiir jɛ the only way. Tin ci riaŋ kɛ kuk ku ca mindiɛn kɛ lɔcdiɛn ca kɛ kɔk ku bikɛ dhɔriɛn kun bi destroy. Kuk lɔ campaign rɛy ji̱ keny jiök kɛ civilian kiɛ white, particular White Army. Banɛ boot kɛ Salva Kiir. Well, la na mi kɛ ben ko ban na boot kɛ Salva Kiir. Di kɛ jiök kɛ nɛy di ya nɛ kɛ Salva Kiir ka tëëk ka Juba cikɛ luny raar tëëk kɛn diaal bi na kulɛ campaign against, on behalf of Salva Kiir ko ba kuɛɛr kiɛ ŋot di lɛ diɛn ca nɛ kɛ. Kiɛ ci jɛn Salva Kiir ɛ nɛk Nuäär kɛ 2013. Ŋu ca kɛ thiec gua̱a̱th wä campaign dɛ? Ŋu ca na thiec wä nɛ ŋu ni wi̱i̱ Salva Kiir? Ɛ kui̱ kɛ wä ji̱n ti yio̱w jɛ through looting. Bi ni bi kuɔk ram mi ci nɛ kɛ nɛk. The reason ti nɛ kɛ yun mi ɛ kui̱dɛ. Ɛŋa yɛ kun Uganda tup nööŋ South Sudan kɛ bi Nuäär nɛk kiɛ jɛn. Darfur. Kɛn the Janjaweed. Kɛn ɛ nak Nuääri. Ɛŋa wukɛ moc kɛ yio̱w kuur bia bä kɛ ko̱r ɛ Salva Kiir. Mɛni Egyptian. Nɛy ti ŋuan cikɛ ben cikɛ moc kɛ yio̱w ko̱r bikɛ yieth kɛ Nuääri. And power kɛɛliw, power, money power kɛɛliw, financial power tekɛ kɛ. Oil revenue tekɛ kɛ, ŋot kɛ wur luɔk ni kin kɛ ko̱r kä tekɛ kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri ŋot kɛ bar kɛ ro̱diɛn. Ɛŋa mi tekɛ brain mi tekɛ lɔc Nuäär mi dee campaign on behalf of Salva Kiir jɛn the only way bi na buk jɛ kɛ next election. Wal majority kä Nuääri ka kä UNMISS kɛ da̱a̱n dee. Gaat ti ŋuan ca gua̱nikiɛn näk. Mɛn yi ŋuan ca cɔwkiɛn näk. Tha̱a̱ŋ wuni ca mɛnkiɛn näk kɛn gaatkiɛn. Just kɛ Nuääri. Wi̱i̱ wec kɛ nɛy dee nöp. Thiec nöp naath bakɛ li̱w ci nɛy bi jiɛɛn. Thil wee, we are dying. Banɛ nɛk kɛ Nuääri, but cua nɛy pɛr wee. Nöp kɛ nɛy tëë ci kulɛ survive. Kɛ guic nɛy bia survive, but ci nɛy bi mɛk. Ku ca kɛ go̱l. Kulɛ luŋ kɛ wi̱c naath wun nɛy. Lɛ biɛ la Nuääri kɔn cua nɛy pɛr wee. Bakɛ li̱w kɛ ciöt Nuäär. Ci nɛy li̱w kɛ ciöt kɛ kɔn nɛy nak kɛ tini, but cua nɛy pɛr wee. Nɛy di nöp kɛ nak kɛ. Just kɛ Nuääri, they are not a politician, non-politician, just kɛ Nuääri. Cakɛ kɛp, cakɛ bar, cakɛ näk. And then cakɛ naŋ thurbil, cakɛ waŋ. Just kɛ Nuääri. Kä cikɛ na nöp, ram mi nöp mi ci li̱w. Mi bi li̱w anytime, kä cikɛ li̱w. Cua nɛy pɛr wee. Dee na cu pɛr wee. Bi na ben campaign on behalf of Salva Kiir, kä mëë dan ku campaign against Salva Kiir, ku Salva Kiir must go. Ɛn walɛ ci rɔɔdɛ change ku ci yio̱w jek, ku kui̱c a wi̱cdu ciëny kɛn lɔcdu. Salva Kiir jɛn the only way. Ji̱n ɛ lät campaign mëë dan go̱o̱r nɛ Salva Kiir jɛn the dhil yieen cɛ nɛ kɔn nɛk banɛ yieen. Wän wac dan wanɛ go̱o̱r. Ci na ben in big number. Kɛ U-turn kɛ kui̱ yun ku than a kac kɛ dɔɔr kɛ kui̱ yun ku bi yio̱w jek guam tekɛ riɛk. As long yio̱w, you don't care. They make a U-turn. Ca ko̱n nööŋ kä Maiwut, ca ko̱n nööŋ kä Loŋ Cuk, ca ko̱n nööŋ kä Nathir, ca ko̱n nööŋ kä Wulaŋ. Ruac ala ji̱ kɛny. La kɔn ji̱ kɛny. I̱ lo̱ŋ nɛ Riek Machar gua̱th, lo̱ŋ nɛ Salva Kiir gua̱th mɛ. What about nɛy tëë ca kulɛ näk kä tämɛ lät in campaign rɛy ji̱ kɛny, yɛn nɛy tëë nööŋ ko̱ri, nɛy tëë cia näk ka ti luny tëëk. Kɛ yɛn nɛy tëë kulɛ la campaign kudun dɔ̱n cia kä thiec. Ŋul go̱o̱r yɛn guɔ̱th. Ɛŋu ci kɛn ɛ kam yim? Kɛn i̱ ci riaŋ through looting. Rual kɛ yɛ kɛ tha̱a̱ŋ in wäkɛ kɛ wun nɛ go̱o̱r nɛ dec kun ɛ wäkɛ riaŋ mɔ. Rual kɛ yɛ kɛ kɛn i̱ kɛ yi lɛn kɛ sir kɛ gaat wec kɛ gaat ka̱n kɛ nɛ mɔ rual kɛ lɛl go̱o̱r dec dɔ̱diɛn. Rual kɛ nɛ kiɛn. Ku ŋäc kɛn ɛ min kɛn la kɛ kɔm kɛ tha̱a̱ŋ ni kiɛn. Ɛ terrible. Ku ci nan. Ka guic yɛn politic di yɛn Nuäär ŋot go̱o̱r kɛ ni di nak na. Politic ɛ kac. Tha̱a̱ŋ nath riɛŋ kɛ riɛk, riɛŋ riɛk kɛ. As long ji̱ kä yi̱ kä cu cie mo̱o̱ri, who care? Ku tha̱a̱ŋ nath cikɛ riɛŋ kɛ riɛk Nuääri. Tha̱a̱ŋ Nuääri, Nuäär majority kɛ nɛy ti kä Jubɛ cikɛ riɛŋ kɛ riɛk Nuääri. They don't care. Care an kɛ ji̱tdɛ kɛ family dɛ. Mi ci family ji̱ cuc gaat ku bi cu bi jɛ kɛ bec. But how long ci yio̱w jɛ kɛ nɛy kiɛn ci care kɛ kɛ. Kɛ nɛy tɔ̱ ni dee kɛ nyup dee kɛ ben kuna. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy dee na ben kuna. Dee ben kuna. Kɛ nɛy dee den kul campaign on behalf of Salva Kiir jɛn the only way ku ca moc kɛ yio̱w ku kul campaign on behalf of our killer. Ku ba nhɔk. How dee Salva Kiir dee nhɔk dee ram tekɛ brain mi Nuäär. Ram mi tekɛ brain, mi tekɛ brain Nuäär, ciɛ brain yio̱ni. Am thil brain kuan, derɛ Salva Kiir nhɔk di. Ba luy yio̱ni kɔŋ luɔt inɔŋ. Just ku bi lɔc tɛth kɛ tam bi yiŋ, they cannot, cikɛ tëkdu ci kɛn bɛ rɛp. Tëkdu ci kɛn bɛ rɛp. Bi tëk run ti kuɔr. Amɛn cäŋ. Corruption campaign lat ka Upper Nile. Ko bi Salva Kiir nɛnɛ ba nhɔk ji̱ kɛny. And then kä ba lat dee kui̱ lɔk ba nhɔk lɔw. Ko nhɔk kor, go̱r kɛn ith ɛn wä go̱r kɛn ɛ go̱r jɛ ba gua̱a̱dɛ. Cɛ ba happen. Bi tha̱a̱ŋ nath tɔt bi kɛn luɔc jɔk kɛ kui̱ kiɔ dɔ̱ŋ ki cuuc. And then bi loc kä bi jiɛɛk mi ci ciɛ mɔr näk loc kä ŋök. Mi ci ŋɔk cam mi ŋök du ciɛ mɔ wan. Salva Kiir mi ci kɔn ŋɔk, how did ran loc kä ŋök? Ɛŋu ci ran duɔl lo̱k to death? How duɔl lo̱k kɛ time ku loc kä mi ci lo̱k? Jiɛkɛ i̱ gɔaaɛ, i̱ jiɛkɛ i̱ gɔaaɛ. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiɛk kɛ nhiam ce̱t kä ci ŋɔk ci di ci dee min cam bi yak tuɛc jɛn the same thing ca Salva Kiir ŋɔk cɛ tha̱a̱ŋ nath. Cɛ luny thuɔ̱k nath. Thilɛ mi dɔ̱diɛn, thilɛ any negotiation, thilɛ anything mi di ala something mi miracle. Nothing. Thilɛ jɛ. Whether ben ni puɔ̱ny Kuɔth mi tëë thi̱n kɛnɛ gaat kɛ ti tëë kɛ gaat wala ɣɔl göök diaal. Ci thilɛ change kä tha̱a̱ŋ nath. Nothing mi derɛ change ku just Kuoth dee ben mi ja̱ thi̱n. Ɛŋ laarɛ jɛ dee jiök kac jɛ kɛ nɛy tëë jɛ näk kɛn diaal cikɛ ben ka tëë they. Oh, impossible. Always impossible. Yio̱w kɛ ɣöö päl puɔ̱ny thukä. And then bi rɔ di change bi campaign on behalf ram mi ci ciɛ mɔ destroy jɛ community destroy. Just kɛ ɣöö ti kɛ yio̱w kɛ riɛŋ ci riɛŋ kɛ riɛŋ riɛkä. Thilɛ kɛ lɔ. Kɛ Nuɛɛri ku lɔ cuc kä Ethiopia, kä Kenya, kä Sudan ci wä luny jɔk, cakɛ bi nyɔk duac, cakɛ bi na attack kä rɛŋ. Kuakɛ lɛ bully. Kɛ nɛy di kɛn ni ku Nuɛɛri president during campaign. Tëëkɛ kuäni kɛn kam nɛy bɛ kä Sudan tɔ. Cikɛ wä. Why bi kɛn bi campaign gua̱a̱ ŋui̱c kɛn gua̱a̱ kɛn Sudan bi kɛn a wä nu kɛn a represent. Kɛn yɛ Kenya trap in low ji̱ kui̱ cieŋ diaal. Kɛn so-called MP ni kɛ dhol lɔ kɛ dhol ji̱ Kenya kɛ ji̱ Pangak kɛ ji̱ kui̱ cieŋ ŋui̱c kɛn gua̱a̱ kɛn ŋa̱t kɛ border ba kɛ nɛn bi kɛ cuɔ̱ŋ na bi na dɔ̱ŋ kuɛn. Nɛy ti ku represent na kɛ nɛy ti ku na represent. The good news, the word Riɛk ca te thi̱n for life. Wee cuc kɛ Nuäär mi ti Nuäär yath thi̱n bä guut kɛ jɛ. Kɛ duŋ Nuäär jɛ thuk. Solution kä South Sudan a new system. Ciɛ corrupt campaign lat kä Upper Nile. Ku i̱ ba na kɔn bi ni ba Salva Kiir ba nhɔk. Nɛmɛ impossible kä tha̱a̱ŋ nath tek lɔc Nuäär. Mi wal ni ti lo̱c yio̱o̱ni wi̱c jek bikɛ kuɛɛr. But ni tin tek lɔc Nuäär ŋuan ni kɛn kä ni tek lɔc yio̱o̱ni kä Nuäär lɛn. Mɛn ni tek Jubɛ ŋuan ni tek lɔc Nuääri. Nyuur kɛ ti they don't want to talk. Ciɛɛr kɛn kuɛn mi tɔt kɛɛl. Ci kɛn kɛɛr kɛ tin di̱t in jäl kɛ naath tek thɔl biɛli kɛ yio̱w. Nyuur kɛ nyuuriɛn kä city South Sudan. Köp gua̱th ben. And the wrong system for South Sudanese diaal mɛ under Salva Kiir kɛnɛ la̱r kɛ ti the so-called bye-bye president. Kɛ lutɛr diaal in yɛl kukɛ support. Di kɛn kɔn diw ni cieŋ kɛl kɔn kɔn cieŋ Jubɛ kɛn diaal kɛ thol biɛli kɛ wɛɛr, they are rich. Biɛli ni kiɛn tɔ bakɛ nɛŋ ba naŋ ni kɔkiɛn bakɛ rɛ model kɛ wɛy rɛ diɛn. Bi cieŋ ni dɔŋ ja just guan ni dɔŋ. Ti veteran ni ki pa than in tɛn la duel wal. Ba jɛn the only way. System ti kä Jubɛ ci system for South Sudanese. That's why ti na kori ci system of governance. Ci relate kɛn form of government. A beyond corruption, beyond tribalism. Ci system mi gɔaa. Kɛ nɛy kɛ ni la lat nɛy Salva Kiir kɛn point Salva Kiir ci rɛ kɛ ala yak. Ti lu kɛ buɔth mi ji̱ kɛn kɛɛw kɛ kiɛ ɛn ley kiɛ lony. Ti lu kɛ buɔth mi kɛp kɛn mök kiɛ ɛn ley. Ni jɛ la guic kɛ YouTube. Jɛn ta̱a̱ tɛkɛ. Wec mi ruac yakä kiɛ wec mi ruac lony. What do you expect? Anything ɛn guic kɛ dee camɛ ni diaal bi kɛn kuak bikɛ nyieny thin. A jɛ la na la yieth kɛ bi ka̱a̱c raar ci luny jɔk ca muk yio̱w cɛ loc rɛc cɛ ka̱a̱c raar. Kɛ wec mi ruac kɛ lony kɛnɛ yaak. Ɛn tëë kuɛn mi dee expect ni kɔkiɛn ti thil power dee a tëë kuɛn. Thilɛ yɛ. Thilɛ kuɛn. Kɛ wec mi ruac kɛ lony kɛnɛ yaak. Ɛ jɛn definition of South Sudan. What do you expect? Bi na nyieny kä ro̱o̱diɛn ku da̱ŋ ŋuak ku bi ram mi thok näk buɔth bi ram moc kɛ macdɛ kɛnɛ moc la group bikɛ ni tɔ̱ mac bikɛ na näk. That's why na ran näk in anywhere, näk ji̱ keny ro̱o̱ low. Thuk duël kɔn diaal mɛ diɛn kan ni any South Sudanese society. Näk na ro̱o̱diɛn ku da̱ŋ ŋuak kɛnɛ i̱ den tekɛ ŋuak ba nyin kɛn bi kan wä wɛr kikɛ cäŋ dɛr bakɛ mac na ran näk ba ni ŋuan näk ba ku naŋ kiɛ ba yio̱o̱kun ba kan. Kɛ wi̱c mi ruac lunyɛ kɛnɛ yak expectation diɛn dɛ ɛ disaster bi na nyiŋ ro̱o̱diɛn. So mɛn tekɛ Jubɛ ciɛ government ram wuthin. So dunɔ loc kä system mi tɛr kɛn duɔ̱ɔ̱r bi rɛ kecɛ kɛ kɛ kui̱ kɛl. Mi ci jek kɛ bi naŋ ca ji̱ thuɔ̱c jɔk. Dhin bi kac kä buc kɛ ji̱n rabɔ. Ca ilɛ moc kɛ dhɔn run bi wec luny jɔk bɔ system mi guayɛ. Law tɛr kɛ ni luny tɛr kɛ ni mäk mi kuak kɛ luny. Tɛr kɛ ni kɛw mi kuak kɛ yak. Jɛn tekɛ South Sudan. Ɛn ni oil money tin ci ben la kɛc. Da̱a̱kɛ kɛn ni kä Sudan. Ba ma final division diɛn kan distribution ba bin da kɛ airport. Ɛn nɛy tin te kä tap. Ti ti kɛ luaŋ ku ran kuɔk kɛ. Wa i̱ kam youth department kä bi riŋ kɛ kɛ bi ku than in nuŋ bi lar ji̱ kan wä yɔr kan kɔ. Ci rɔ ŋaŋ kɛ. Bi ni yiri dɔŋ guic ni mɔ dɔŋ guic yɛ bum kɛ dɔŋ bikɛ ji̱ moc kɛ problem bikɛ moc kɛ mɔ tɔp. Bi distribution yun bi pek kɛ yɛ kɛn idial, whether duel wal, whether military, whether any all those department idial cu who care about them. 'Cause there is no government in South Sudan. Corruption campaign kä Upper Nile la wu ca yio̱w kam kɛ kur nɛ bi nɛy nɛ mɔ lɛl. That is all about corruption. Ko yio̱w ti nya kam raar ku bi nɛy jal guɔth mɛ guɔth ti insecurity ku bi nɛy na wä thiɛth. Bi kɛn la ka kan diɛn. It's all about corruption campaign. Ku thil election mi dee lat kä South Sudan without government. Salva Kiir kan mi elect la president of South Sudan. Kan mi elect. Thil ram ca mi elect wala governor, MP kɛ state, MP kɛ federal. Thil ram ca mi elect kɛ election. Everything presidential decree, which means ci led any form of government. It's a wrong system for South Sudan. That's why ci na rɔmɔ. 64 tribe, 64 languages, 64 cultures. Do you think they call like a anti-democracy system? Do you think presidential decree is good for South Sudan? I don't think so. That's why cɛ lɛt. Kuni tini lɔcdiɛn kuedɛ. Kini ti kä tap lɔcdiɛn kuedɛ ci kɛ luny ci kɛw mi tɔt cam kɛn kɛ riaŋ. Bikɛ gaak ro̱diɛn ku ram dɔ̱ŋ ci rɔ moc kɛ dhɔn mi di̱i̱t. Bikɛ guic kɛ rup dɔ̱ŋ tëëkɛ luny dɔ̱diɛn tëëkɛ guic mi ben kiɛ ɛn ley mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ dee kɛ riaŋ riŋdɛ. Jɛn wɛy lɛt kɛ South kɛ Juba. Do you think dee kɛ lɛt kui̱ na? So sad. Mi guic South Sudan mi ti kɛ brain, guic ci observe wee cuc kɛ naath la wi̱i̱ kä Africa kä Ethiopia kɛn idial tekɛ Gambɛl riw naath kɛ te kɛ kululi kɛ ji̱ South Sudan kɛ Nuɛri. Ci luny kɛ bi ji̱ kɛmɛ cieŋ mɛ dap kɛ thi̱n ci luny jɔk. Than in kɛn kɛ min jiɛn. Thram kɛr kɛ ɛn raan 'cause there is no system of governance kä South Sudan in anywhere. Nɛy kɔn kɛ shameful. Ci kɛ shameful image nööŋ South Sudan ca kɔn dhɔr, ca kɔn dhɔr kɛ kidiɛn. Ca kɔn dhɔr kɔr yomdiɛn, ca kɔn dhɔr East Africa. Kui̱ ci kɛn lɛt kui̱ country kɛ. Kɛ wrong people for the country. Ni guic jɛ kui̱ kä Juba ni lɛt kɛ tin cam wec cikɛ ji̱, cikɛ kɔn ji̱ South Sudan. Guic kɛ ji̱ Eritrea, they control the gas. Ethiopian hotel, Kenya ni banking system. Somalia ni bä kɛ money la Western Union jakɛ yokɛ kɛ. Tin dee wä la kɔn a gaat wec tin te kä South Sudan. Kua wec la cam mi nɛy kɔ̱kiɛn. Hotel kɛ ŋuan, hotel kɛ kɛn buny Ethiopian, Eritrea kɛn kɔ hotel kɛn control. Mi kiɛn yio̱w yot piny ba kek nya kuth ni ba yɛ piɛm mi kɛn. Wala. Wi̱i̱ kɛ Eritrea, I don't think did a single hotel jek mi ba wä ni South Sudanese. Wër kä Ethiopia, particularly kä Addis Ababa. I don't think so. Di hotel mi kua wä ni South Sudanese jek. Wër kä Kenya, I don't think so. Uganda, I don't think so. Rwanda, none of those countries. Cikɛ cuɛr kam nööŋ wi̱c ti kua wi̱c lɛ bi lut nɛy kɔ̱kiɛn. Yi wec kua lɛ ru la kua wec lɛ run kɛ dollar. Pal kɛ yio̱w country kɛ kua yio̱w run kɛ dollar kä jal kɛ ni wi̱c kä city. Any market dollar kua lɛ exchange ni diaal. Thilɛ rule of law. Why bia yio̱w kun pɛl ba yio̱w foreign currency bia kɛ yio̱w kä country. Di la wec mi tekɛ government. South Sudan thilɛ government. There is no government kä South Sudan. There is no government kä South Sudan. No government. So kɛ nɛy kɔn diaal la kɛ campaign, the corruption campaign ku ca kam yio̱w ku ci kɛn la ci kɛn design ku ba na wä nööŋ ji̱ Mister President according to ruacdiɛn ci yɛdɛ. Bi nɛy White Army bi nɛy kɛ wä nööŋ kä Ji̱ Kɛny kä Lɔw kä Fangak bi nɛy kɛ nööŋ bi kɛn ni support. Mi ci nɛ kam yio̱w. That's why a corruption campaign. Cikɛ nɛmɔ ci kɛn design ku then wei bi kɛn ji̱ kam raar jɛ. Ku kam yio̱w di ŋuan raar ku the White Army back then to support you, Mr. President. Area diɛn. That's why cikɛ yio̱w kam raar yio̱w di ŋuan jɛn kul jäl kɛ SG, jäl kɛ all those the so-called MP ni kiɛ the so-called politician ni ka Upper Nile. Kɔn ci duɔth ni ɣöö kɔn Nuäär kɛ ciöt. Ci Nuärism ɛ te gua̱ndɔɔŋni kɔn, gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ tuk Nuäär. Cɛ jiɛɛn kä tha̱a̱ŋ nath 21st century. Ci na rot in westernized kiɛ ci na tekɛ culture wi̱i̱ni thieek kɔn ni ciek nath thin. Cikɛ ni di ŋuan change education, ci na change wrongly ku what you go to school for a jɛn bi lät kɛ kui̱d mi kun ni. I have a master degree, go̱o̱r lam ti pay. I have a PhD or bachelor degree or associate. What you read kä school ci ni ŋuan cikɛ rot in convert to that system, which mean bɛ hen up la di loay. That's why ram mi di lɔc mi cɛ guɔ mi la dit kä mi la dit jek wei yio̱w ni cietdɛ min jek wei wek yio̱w. Ku yɛn wei wecdɛ. Yio̱w kɛ Kuoth kä tha̱a̱ŋ nath. Mi ci wä thiec kui̱ yio̱w ni kui̱ duɔ̱p yio̱w ni yɛn gua̱a̱p tekɛ problem nath thin ci thuɔ̱k bi jek. This time mɔ dee na lɛt kɛ yɛ. Kɛ naath mi kukɛ lɛt kɛ kui̱ naath. Ca i̱ dee pay for no reason. Bi ji̱n bi riaŋ kɛ wä kɛ bi kɛ highway ni kɛ bi bridge ni kä thilɛ bridge kä thilɛ highway kä thilɛ road. Ku yio̱w lɛ cam for no reason. How do you cam kä thilɛ ku bridge ni kä Nile River, Nile River? Kɛ Sobat River, all the river across the country. Thilɛ bridge, none. Kɛn the whole British ki Arab bridge tëë ca lat kä Juba, in particular kɛn other city. Tëëkɛ new bridge mi cia mi jek mi ca commemorate kɛ ɣöö ca lat kɛ yio̱o̱nɛ kɛ run tëëkɛ runɛ. Thilɛ jɛ. How the Department of Road and Bridge kuɛ yio̱w lɛ cam without any road to the bridge. Minister of Education. Ŋa̱ni gɔr kä South Sudan tɔn. Majority cäŋ refugee camp. Majority of South Sudanese ka dhor kiɛn. Kɛ UNMISS camp. Ŋa gɔr, nobody. Inam kɛp duel wal. Duel wal wec ŋu. Wec ŋu te duel wal. Canɛ kap kɛ Upper Nile. Gɔr, te am na duel wal tam. Wec ŋu. Ɛ UNMISS guɔth ɛn kun a lun duel wal thin kɛn moc na duel wal tɔn. Duel wal kɛ bi jɛ kua ilɛ pɛ yio̱w ŋuan thil duel wal. Transportation, what transportation? Buses. When you take a bus, mi jal na Minister of Transportation. Transport what car? Thilɛ bus ni, thilɛ other thing like rental car. No highway. Nothing, no road. And all the fake, this is corruption department to get rich. Kua ilɛ pay commission lɛ. Kua ilɛ pay commission lɛ. Pay ji̱ commission lɛ. Kɛn ti diaal tini, kɛn ji̱ any element of SPLM, all the worker of SPLM, nɛy diaal tini kɛ cuäär, kɛ ji̱ ka̱a̱cni, womanizer, liar. Cikɛ represent people, they represent themselves. That's the destructor of South Sudan, the destroyer of South Sudan. You see a lot of corruption, a lot of, you know, womanizing. They run after a young girl while begging a man getting thing. You can destroy any community. Nyɛri tian ci pregnant. Kɛ gaat ca support thilɛ gua̱nikiɛn. So nɛy tini kɛ criminal. Ti dee tekɛ jiɛl. They cannot work for the people kɛ MP ni. All of them kɛn diaal kɛ criminal, criminal. If not 100%, 98% of them kɛn diaal criminal. Dee kɛ tekɛ jiɛl. Cikɛ ni dee lät kɛ kui̱ nath ku cikɛ lät kɛ kui̱ nath lät kɛ kui̱diɛn. They rich through looting. They loot public fund. Cikɛ na represent kan kɛ kuany kɛ election. They represent themselves. They were appointed on by Salva Kiir. Cakɛ appoint, cakɛ elect kɔn. So that's why how do you call they la South Sudan they la how we la jɛ ɛn mɛ ŋäc ŋuɔt. Ŋuɔt bɛ te thin first ba design a people ba rɔ dan govern di. What kind of constitution bi na ruac kɛ jɛ? Ba describe ba gɔr a ruac teri. So ko constitution is again the definition of the country. The government kulɛ ben kä constitution mi ca gɔr. So constitution bɛ president bɛ produce, bɛ government bɛ produce, bɛ state government bɛ produce, all those worker kin dial bɛ produce. Ku defend the description of the constitution. Ŋuɔt jɛn kula country, president, jɛn kula government, presidential government, a worker kɛ time, kɛ term limit, kɛ duration administration de, first and second term, bɛ jiɛn. Ti yɛn go̱o̱r kɔn tɛr kɔn ban tekɛ government, ban tekɛ democracy ko ban yith north nyuɔth how to govern. Dee kɛ lɛ wun kä South Sudan, bɛ lan bi cieŋ, bɛ lan bi gɔaa jɛk, ca bɛ discriminate. And then ba nyuɔth, ba bia cuŋ ŋa̱c wu bɛ tɛr ci South Sudan, tɛr kɛn cuŋ. I'm moving to South Sudan. Bä gaar kɛ naŋ thin. Bɛ cieŋ ɛn ni city mi go̱o̱r bɛ cieŋ thin. A jɛn way dee South Sudan structure kɛ jɛ. Ca lɛl? No. Kual tɛr ŋuk agɛn Arab. Ku kɔn agɛn hu Arab. Kɔn tɛr kɔn ŋuk. Tɛr than an bä riaŋ, bä yio̱w ben, bä yio̱w cam. Just bä yio̱w cam. Thilɛ government bä establish. South Sudan, as we speak, min ci kɔn achieve only independent. Mi tekɛ imiti. Thilɛ mi a meaning of independent thilɛ jɛ. Thilɛ government. Tini independent of South Sudan. Ɛn raan lar jɛ, I'm a South Sudanese. Proud to be South Sudanese. Just a jɛn kä ruaadɛ. Simple, just a word. South Sudan. That's jɛn kɔn achieve ko medan kɔn Southern Sudanese. Now kɔn South Sudanese ko kɔn independent state. A jɛn kɛl kä ruaadɛ kɔn achieve. Reason of independent. Thilɛ jɛ. There is no reason of independent. That's why guic nɛ kɔn jɛ kac kui̱cɛ, jɛ kac kui̱cɛ, jɛ kac kui̱cɛ, jɛ amoc kɛ yoc rɔ rit thilɛ yoc lat bɛ kac dɔl rabol. Nɔm lo jɔk bɛ peace bi fake bɛ sign jɛ kam na Salva Kiir ku ca moc kɛ big position. Jɛn cɛ mɛk. Kä ruaadɛ di mɛk majority of people cuic kɛ. Di peace deal thany kä ruaadɛ ku just kɛ puɔc a moc kɛ position. Ca ji̱ promise ku ba ji̱ kam lat ɛmɛ kɛ tam ba kam ji̱ dɔŋ runda rɔ. Ci kɛr ku runda rɔ ŋi̱i̱c jɛ bi kual yor yoŋ wan. Ɛ jɛn ɛ kac na dɔɔr ban tekɛ guɔ̱r ko̱tɛr ci gar yi ŋuan cikɛ li̱w tha̱a̱n ɛn cakɛ töl. Just kɛ kui̱du kä dɔaadu kur ni bi riaŋ ni ji̱n. Ni di li̱w ko̱r ti recruit ko bi kɛn ko bi agɛn Arab. They die. Wanikiɛn ka thin, gatkiɛn ka thin. Ci tekɛ, cikɛ tekɛ. All right, the worst thing jɛn ɛ the people te kun a la näk te cieŋ kɛl ka Arab. Lakin ci bi jek la owner of South Sudan tin cikɛ riaŋ. Kua gaat tëë ci kɛn kɛ ko̱r kuɛl näk kä yɛn kɛn. Kɛ mëë dan kua la support Al Bashir kɛn all those leaders of the North. Right now, you can jek la founder of South Sudan. Ku kɛn gaat tëë ci survive kɛ ko̱r näk kɛn kɛ. Commander tëë kɛn ko̱r kua la näk. Ɛ jɛn the system ɛ yieth kɔn kä jala kucä. Ba South Sudan established like that wrongly. Wrong. So mɛ latdä corruption campaign lat kɛ Upper Nile region is nothing. Mi di ti na te hope thin. Ɛ yɛ cam no̱o̱ŋ la ka̱a̱cni. Bi ni security improve ba yɛ no̱o̱ŋ ni mɛ ɛ kac kɛl kɛ nɛy kɔn thil criminal tin ku insecurity puɔ̱ny kɛn kɛ kɛn insecurity of South Sudan. How they insecurity himself. Dɛr bi ruacɛ bɛ insecurity bɛ improve. Puɔ̱nydɛ puɔ̱ny kɛn kɛn insecurity of South Sudanese. Kɛ kɛn insecurity kä dun te yieth kɛ na kä kan kɔn da̱ŋ wan kɔn Jukɛny kiɛ rɛy Lɔɔkä kiɛ rɛy Fangak kiɛ Western Nuer. Pa̱nykiɛn kɛn irin kɛn insecurity of South Sudan. Kɛn insecurity of the Nuer. How do they ben campaign i̱ bi ni insecurity improve? How they can improve themselves? How? Insecurity dee rɔ improve di? Ɛ ɣöö bi insecurity bɛ jiɛn ba woc puɔ̱nykiɛn cakɔ gɔl. Ko kɛn insecurity of the ka̱n ni diaal. Cakɔ gɔl ka̱n ni commissioner kiɛn kɛn diaal ci kɔn gɔl. Ko tɛɛr kɛn nyieny kɛ ro̱diɛn tha̱a̱ŋdiɛn nyieny na ku ram ba woc ba la̱th ram diɛn bu lɔ kual. Ku duŋ kuany na election dee liep kɛ ni cieŋ term limit. Run da̱ŋ rɛw kä ka̱n commissioner kä jɛn pek dee ruic kɛ jɛ. But 2 year term, 2 year. First term 2 year, 4 years you thought. Mi kuany kɛ gɛ tet. Cikɛ na dee moc kɛ ko̱ri ku ka̱n commissioner bɛ rɔ connect kɛ Riɛk kiɛ Salva Kiir bɛ ku lo̱ ben. Ram mi kual local community bɛ ba wä nööŋ kɛ buɔ̱m. And then bi na bi nyieny. Ar system ram te brain dere support. Ɛ jɛn system yieth na, mɛ yieth na kɛ jalap ko na te kɛ system ni ko. Ni tan system de support. Appointment anti-democracy. Which means presidential decree under Salva Kiir anti-democracy. We don't need this. Ɛ trash. Ku raan ba kuany people kɛ ruac ɛ latdɛ. Under the constitution kɛ state law. Bi campaign kɛ yɛn diɔk yɛn ŋuan bia debate. Bia ni county commissioner ko nɛmɛ bɛ nɛmɛ lɛl nɛ bia ni governor ko ni bi jal kä county dial mi yɛn governor. Bi campaign everywhere kɛ county dial ko bi ji̱n governor kɛ state. Ruac latdi jɛn ba yi kuany jɛn. Ɛ jɛn system ɛ go̱o̱r kɔn mi bi na gabɛn bi ko̱r dial bikɛ thuɔk. Ku ram mi jiɛɛk cɛ dɛ bi lɛ yil kiɛ ben bɛ kac dɛ kac kuɛ campaign ku tham bi wut kɛ jɛ. So bi nɛy diaal cu lät ku ben ram mi gɔaa ku ŋu election ben dɔ̱ŋ ba kuany. So bi riek diaal cu kuɛ bi gɔaa ni mi di bi ti ni min bi gɔaa ni min mi gɔaa ni jɛn bi cu ni ti nhiam. Ɛ jɛn system ɛ go̱o̱r kɔn. Cu ti diaal ti ni ci rɔ wut nɔk kä Riɛk Macar, ci rɔ nɔk kä Salva Kiir la mi thil luɔt run ti run da̱ŋ rɛw dɔ̱ŋ ba yu lɛ la county commissioner ben du ben a ben torture ku ci thil liŋ kɛ nɛy ni kulɛ bi destroy. Tin yin kɛ liŋ Salva Kiir jɛn nɔm ruacdɛ liŋ ku jɛn nɛ nööŋi bi tin ɣöö ci bi tekɛ bɛ relationship kɛ jɛ kiɛ Riɛk. So kɛ nɛy nɛy tɔ̱ni nɛy nɛy tɔ̱ni bi kɛn campaign kap kɛ kɛ. How the criminal mi ci insecurity create ko point in insecurity they ben kap kɛ cɛ guam ɛn guiy kɛ video ni kɛn kap kɛ ca kap. Yes, fair away. Again who? Bi kɛn kɛ red uniform, yes, fair away. Again who? Again civilian ko kɛn bɔth näk na. Nööŋ yɛn. Bɔth näk na. Nööŋ yɛn. How they wec mi tekɛ independent tekɛ flag ti bi na ŋot kɛ bush mentality. SPLA ɛ duŋ ko̱o̱r. We will win, we will fight against the North. Mi ti na ko̱o̱r. Mi ci na tekɛ bɛɛr la kɔn independent state ŋa̱c kɛ world. Ɛ ti kɔn kä African Union. Kä ti kɔn kä World Union kä New York, kä ti kɔn kä bɛɛr an thin. What, why SPLA? Nɛmɛ dee keep kä archive. Only mi lɛ din political party dun. Derɛ ŋuan kä tin convention jɛn jɛ SPLM. Derɛ gɔaa thin. But dee bi na jal kä country ku SPLA kɛ red uniform. Nɛmɔ shameful. We don't need that oye. Ku kɔn independent state. Min go̱o̱r kɛ development. Bɛ ram mi ŋäc lat ba kuany, bɛ lat bɛ lat kɛ term dɛ. Bɛ jiɛn bi next person bɛ kick in. That's jɛn way wä kɛ na until generation and the thok bi next generation a gat kɔn bi kɛn kick in. Gua̱diɛn bi kɛn lat, gua̱diɛn thok bi next generation bi kɛ ben la gat kɛn bi kɛ kick in. Jɛn way wä kɛ generation. Kɛ kɔn generational being. We are not a permanent being. Ɛŋu lo̱k kɛ system mi gɔaa mi tekɛ democracy. Ɛ ram mi luäŋ lat ba kuany kɛ wec lat jɛ. Kä guurɛ constitution kɛ state law. All right. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn kä South Sudan. Kɔn ga Nuɔri. The element of SPLM ti jäl kɛ rɛy Jikäny, rɛy Lɔɔkä, rɛy Ji̱ Fangak, rɛy Bentiu. Nɛy tini kui̱ jäl kɛn lan Nuɔri tuac kɛ thok Nuɔri. Ciɛ kɔn ciöt kɛ kɛ. Lo̱ckiɛn kɛnɛ ŋi̱thkiɛn. Ti ni yio̱w thi̱n. Ɛn wee mi dee yɛn näk bi raan yio̱w jek jɛn lɛt kɛnɛ. Ɛn wee mi dee Nuɔri näk bikɛ yio̱w jek jɛn lɛt kɛnɛ. Piny cɛ rɔɔdɛ cieny 21st century. Ci kɔn ti luaac ben jek kä West, amɛn East Africa ci kɔn cieŋ thi̱n. Ku bä tekɛ ŋuak, bä tekɛ ŋuak, bä tekɛ ŋuak, ca lat cu pɛl. Ku di pur kɛ kaadu. Ku thil gua̱a̱r di li pur thi̱n ku ro̱l tekɛ ko̱r di wä näk. I̱ tɛɛr kɛn lat government. Mi ci cieŋ ŋak jiɛny kɛ kɛn commissioner ba la gɔny cieŋ ŋak. Mi ca ni la kuany la governor ca go̱r bɛ la ben kɛ kɛ ba la wä kɛ cieŋ ŋak. Kɛ kɛ sɛkin bä kɛ la wä kɛ ŋa̱t kɛ tribe mɛ. What kind of system is that? And democracy system, no matter who come, a gat kɛn a guan, ciek kɛn a cɔwdɛ, a kɔn mɛn lat kɛn a mi gua bikɛ na kɔn bin. Why not in a bit kɛ democracy? Thram bi la campaign, kiɛ complain, there will be no complain. Oh, no, no, ciek na ruac. No. Bikɛ through election, bikɛ through democracy process. That's why bɛ ti dial cool down. Ko ji̱n bi cu lät mi ji̱n a mi jiɛɛk bi tem bi kɔn bin. Ŋun nak ram mɔ ni dial. Bi group ji̱n ram mi gɔaa ta mɛ lät dee bi cu kɔ. Run kɛ nek election dɔŋ bi youth ba ilɛ kuany. Ɛ jɛn a go̱o̱r kɔn. Ɛ jɛn a go̱o̱r kɔn. So we need democracy. All the tribe are equalized under the constitution of South Sudan. That's what we need. That's all we need. Choose the system kua control one ethnic community. They control everything from security to the finance, from the all those anywhere. They control everything. And you call it a South Sudanese system? I don't think so. As South Sudanese system, you have to see a lot of people, minority on the top, and majority in the top as well, equal under the law. But you know, through your experience, your education background, your experience, you know, by knowing the election. Cu fake people ni gua̱n ŋɔak ba̱ny degree ni kɛn kɛ yio̱w. Ko ti gat guur lɛ kɛ yio̱w, bi yio̱w degree kɔ kɛ yio̱w. Educate, do you think the knowledge di kɔ kɛ yio̱w? You have to go to school for this one for a long time. Knowledge ca kɔ kɛ yio̱w. Ku degree ca dee kɔk ni yio̱w, just bi kɔk ni jɛ. You have to go to school, bi yio̱w kɛ pay, lɛ di gɔr thin kɛ run diaal. Ba kulɛ kam ji̱. Ci ni kɔk kɛ yio̱w kɛ one day. The process, the time is spent thin. So thilɛ development in the thieves in experience. Development in country bɛ kɛ ni take experience. Development di thin bi di take experience. Bi duɔk kulɛ produce kɛ your brain. That's why we will develop. How did South Sudan develop? When in fact majority in cap development, they're all thieves and inexperienced people and a tribalist. How they cannot develop anything. Young you are goal four page in 1 hour, ki 2 hour. There you go. Four pages. You need to write four page. By test, ku mi ku pir department mo. A part of the hiring process. Okay. Do you think they can produce four page in 4 hour? They are going to get 2 hour. They come here go four page in 2 hour. I don't think so. So, knowledge, again, no development. But I'm the knowledge. Cɛ development they produce. Tell me they produce uncle, but produce the corruption and killing and looting. That's why Canadian in experience. That's why they produce corruption, tribalism, killing, hatred. They can fit in anywhere. They are not fitting in any corner. in any department. We don't need them. No one like them because they are nothing. That's why in South Sudan, we need a democracy system. We need a constitution. We need a new system. Ba nɛy diaal bakɛ include in under that system ku ba bɛ decide what kind of system is fit for South Sudan. What kind of constitution we can draft. We need inclusive system for all South Sudanese. Kɔn the campaign kä Upper Nile, corruption campaign in Upper Nile is not acceptable. We need a new system. Ku kɛn the element of SPLM, they will produce insecurity even more. They will never produce a better system for South Sudan. They will continue produce insecurity, hatred, killing, looting, you name them. Anyway, let me go to bä break. Bä luny jɔk. Tëë ram ci ben yɔ bä bi cɔl Jim Maker. I been probably be ready. Let me go to break. Break time. All right. Tɛ mi cɛ nööŋ James Maker. I don't know mi malɛ. Mal di kuat. Tɛri ma. Wee di kɛ Denver. Wee na gɔaa thil mi jiɛ. Yɛn te kä Denver ta̱a̱ guɔ̱ri diɛn dhaari. Oh, kɛn lɛ ci bi jiɛn thin. Ci bi jiɛn thin. Ɛ bi jiɛn thin. No, no, tini ŋän ci wänɛ ŋän jal. Oh, ci te kä Denver nɛ. All right. Ci du jal. No, no, ŋuɔr kä Denver, ta̱a̱ kä Denver. Oh, ci but ci wu jal wec diɛn. Ɛ yɛ wä jal guɔ̱ri diɛn. All right, enjoy your vacation. Cɛ gɔaa loŋ ma long time. Ɛ jɛn ɛ pan. Ɛ topic ŋa diɛn? Ɛ jɛn cɛ gɔrɛ corruption campaign na Upper Nile. Oh. Ala wo tëëkɛ nɛ kɔn dɔ̱ŋ ci nɛn ku campaign kä Upper Nile region, everywhere kä Upper Nile region. Kɛn ji̱ SPLM ku campaign on behalf of Salva Kiir, go̱r kɛn bikɛ Nuɛri naŋ Salva Kiir, particularly the White Army, kualɛ kɔn bikɛ dudu go̱o̱l. Ca kam job mɔ ku nɛ bikɛ dɔ̱ŋ bikɛ na wun, ca kam lot of money ku ɛ kɛn ɛ high risk in case dee nɛn nɛ kɛn wuri nɛ cɛ tam tɔt bi naŋ ku ba na convince. So we need money ku yow tɔ ba kɛ use ku ba kɛn kuat White Army than in ba mɛ kɛ yow kɛn tha politician in ba kɛ turn to be a Salva Kiir supporter. So jɛn wee lɛt kɛn ka Upper Nile ku next election wi̱c kɛn nɛ dɔ̱ŋ bi nɛ tɔ bi kiɛ boot kɛ Salva Kiir. A jɛn topic dan. So what do you think? Campaign lat kɛ ka Upper Nile region. A kɔm riɛrɛn a topic ilat a good topic. O ti nɛ kɔk ti ŋa̱c kɛ jɛ. A good topic, a topic mi bum. Mi guic jɛ nɛ ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r kɛ nɛ ti kuec a gɔ̱a̱r tekɛ different. Salva Kiir ca moc kɛ homework, ca jiök ti kɛ mi cual a peace agreement mi na näk kɛ 2013. Ɛnɔ ki Kiir ɛ kuɛn dɔ̱dä. Riek Machar wek kɛ mal, Salva Kiir wek kɛ mal, cual ɛ transition of the government of national unity. Government mɔ kua bä tuey ɛ kɛn da pa̱ny bä ram ɛ kɛ biɛny kɛ ti tɔy. Gat Machar tɛnɛ kɛ bɛɛrɛ mä tɔc, tɛnɛ party dɛ tɛnɛ biɛny kɛ. Kä ŋa, tɛnɛ kɛ long way to go. But Line tëëdi jɔwdi jɛ kuɛ. Yeah, tɛɛr ya wanɛ mɛ kuat dit mɛ wanɛ di jɛn tɛk a bi ta̱a̱ mɛn mɛ dit mɛ lɛrɛ. Bɛ long way kɛ luac cabä lɛ yɛ cabä lɛ jɔɔy. Kä ŋa bä ruac thin topic mɔ jɛn ɛ good topic. Tɔ ɛ topic mɔ gɔaa o ba wur in walɛ nɛy ri kɔŋ ti ŋa̱c kɛ ruac. Ti ruac kɛ mɛc kɛ lɛ ja̱a̱n. Salva Kiir ca muc kɛ lot. Ca jiök ji̱n bi peace biɛlɛ. Ɛ peace cɛ bi wic cɛ naŋ kä Roman Catholic Church yɔ ben kɛ puɔk kä cɛ jɛn wee ya muc nɛ peace agreement design nɔ. Naŋ ɛ politician ni IO, IO politician kukɛ tɛn in na wuri yɔl, wuri yɔl. Cɛ jäŋ kɛ disappear. Ɛ puɔ kɛnɛ thiath in ta̱a̱ IO. Kɔn canɛ tɛr yak. Kɔn peny lar kɛ kɛn cɛ bä lat. Ko ri dhɔni ci bä lat ɛ jɛnɛn. Ko tɔrɔ kɛ mi cuɔl ɛ peace agreement, peace agreement cɛ wä yu lap duŋ kɔn peny kä jɛ. Kä ca kä jiök bia ilar ɛ peace agreement cɛ mɛ ca diɛn dhir kɛ 2 years. Ca diɛn dhir kɛ run da̱ŋ rɛw. Ca wee kɛn ca kɔ dhin a wä bakɔ jiany kä maktab cɛ ben da pa̱ny cɛ dil a position bi ta other political party cɛ tawali cɛ mac. How you gonna take the other political party bi party ni kiɛn bi kɔ mac bi mar kä party du? Ɛn a yɛ kir guaŋ cɛ wä destroy. Ca guɛl mëëdan cɛ ben nhial tɛ muɔ̱n tɛ ti naŋ a cäŋ wä Johnson wä loc pan mëëdan kuɛ kä kuɛn wä kɔm. Kɔn dila kɔn duay mäcni da pa̱ny ti nɛy gua̱a̱th ca tɔwal tɔwal ca nɛy duay dɔɔr. Ɣöö Salva Kiir kui̱ ɛ peace agreement, ɣöö peace agreement ɛŋu? Ba di la Riek Machar ci yin wä dial yi jiɛn tɛrɛ dɛ kɛ kui̱ lät dɛ. Ɛ ji̱n mi kui̱ lät bi na jiɛn tɛrɛ du. Ɛ jɛn ɣöö kɛ ji̱n mä thil i̱ politician i̱ kua wi̱i̱ mäni ciekdu kua wi̱i̱ mäni ŋa̱n nɔ cɛ lät. Kä ŋa ɛ good topic. Ɛn ɣöö bi ben walɛ ɛn gat diɛl ti ruac bikɛ ruac ŋän go̱o̱r ɣöö dee duɔl lath thi̱n nhɔk jɛ topic mɔ gɔ̱ topic mi gɔ̱ kinɛn. Dhɔran thilɛ wec mi di̱t na lɛt kɛ campaign kɛ bieyni Lual kɛ bieyni Tɔ̱ɔ̱c. Cɛ Gat Macar ɣa̱c cɛ ko̱r cɛ wä päl. Jɛn jɛ kun wä cɛ lɔ wä Jubɛ jɛn muɔc ɛ one vacation, only one day cɛ wä kä UNMISS from 2020 thilɛ wian mi wee thi̱n kä nɛy diaal jäl kɛ. Ɛnɔ pɛl ya kä leader ni kɔn kɛn diaal kuluk. Ko leader mi kui̱ gɔ̱a̱r kɛnɛ leader mi ŋäc gɔ̱a̱r. Yɛ kä thi yɛ ɣa̱c dee dil a yɔ̱ŋ a cɔn ŋäc a gɔ̱a̱r ba thilɛ wä bɛ na mat. Wä bi Nuɔr community bi a unite, very difficult. Yäŋ mi la rual Nuɔr mɛ tɛɛr ram mi tɛɛr duet, tɛɛr ram mi tɛɛr duet. Duet ɛ duŋ Riɛk Macar. Ɛ Riɛk Macar ɛ jɛn kuɔran, ɛ jɛn buɔthdan, ɛ jɛn ram ŋäc. All right. Yeah. Yeah, a good point, good point. Thank you, Dominic. Long time. Hello. Kä mɛ ku guic ɛn tamɛ ci lar nu ni Gat Macar cɛ jäl. And then do you think bɛ contest ku bɛ rɔ cuŋ kɛ mi la kɛ election for sure ku nɛnɛ bɛ party bɛ register la national political party bɛ la bɛ ba presidential candidate against Salva Kiir kɛ jɛn ɛ vice president? A ji̱ raan bi cop ni kä dar janan Gat Macar ci nɛkɛ diaal yi tɛn in ci kɛ luc kä Kiir. Cɛ politician dee kac ra pan nɛkɛ. Politician dee kɔn te nɛ yɛ ma päth ra kɔn nyuɔ̱ŋ cɛ wä kä Kiir Mayardit ca muc nɛ kɛp lual ɛn ram ma bɛ duny jɔk nɔ. Kä di lɔ Gat Macar mi ci kuc jal ma nyuuri guäk kɛɛl cɛ ma thur mi ya yath kui̱ yiër kä di lɔ kär ɔ ji̱ kɛm nyuuri guäk kɛɛl ji̱n lan ni thuɔ̱k. Yɛn bi kä bi wun la wi̱i̱n kɛ bi ɛ ben ɔ päth kɛɛl lɛp. Yɛn kuan ɛ wä lɛm ɛ support ɛn kɛ mä hiv nɛn ci mi mä kɛ Riɛk Macar ciɛ lɛ ba i̱ payɛ. Cɛ rɛ wut Buɔɔr cɛ bɛɛr wut ya Riɛk Macar yɛ kam nhial. A di la Speaker of the House of Jonglei cuɔ payɛ di nɛ ca go̱o̱r kɛn, but I don't know ŋa muc ɛ payɛ. You see, duŋ kä duŋ Gat Macar mɛ ŋäc ji̱ IO ɣöö bi Riɛk Macar kɛ di la dar ja ji̱ Riɛk Macar cop thi̱n. But it's very difficult to win the election kɛ mi thil ɛ thiath in kut kɔn. Kɔaŋ kä kɔaŋ cuɔ raan lɛ yɛ wi̱i̱ rɛy ruɔ̱pdɛ nä. A dak duɔ̱ɔ̱p ɛ cɛ wi̱i̱ rɛy ruɔ̱pdɛ nä. A gat ɛ a gat wec duɔl ɛ wi̱i̱ rɛy ruɔ̱pdɛ nä. Duet turin wi̱i̱. Dominic ci disappear nyɔk. Yeah, Dominic, connection ci strong enough. Dominic. All right. Banɛ commercial, I think, diɛ wä jɛ ci tekɛ network connection problem. Tɛ diɛ wanɛ mɛ lu kuɛ di la bɛ time in kuɛ la. Okay, cɛ luny jɔk, cɛ luny jɔk, ci gua. Yeah, ɛ jɛ nɔ. Kä ŋa, Gat Macar ciɛ bä mɛk. Cäŋ lar ni ri kɔn gɔŋ bä ti lap kueth na bi Gat Macar bä. How bi kun mɛk kɛ kä nyuri kä one city. Kä kɛn city diaal kɛn tɔn kua kä jiäl ɛ Kiir kɛn ɛ kɛ te bieny dual. Bieny kɔn dual ɛ ji̱n ni lar ɛ bieny dual ji̱n ɛ a kac. Rɛydiɛn wi̱i̱ te rɛydiɛn ɛ Giric. Kä di lɔ Riɛk Macar bum te dɛ thim kuɛ kam naath. Nɛ kɛ nɛ tɔ kut ku taap kä Khartoum tɔ. Ɛ manda pa̱ny thil mi lärɛ kɛ tu. But ɛ jɛn wä banɛ ruac thi̱n, ɛ good topic, guy, ɛ topic mi gɔaa, topic mɔ. Kä bek kɛn wä la ruac, ɛn bä wun wä ruac thi̱n, yɛn ɛ good topic, Gat Macar is not qualified wä bɛ win ɛ case. Yɛn yɔ̱ŋ banɛ lar ɛ walɛ banɛ lar wun waŋ, Gat Macar yɛ jiök kä darja bita 70 years old. How 70 years old kä wuɔr Africa da pa̱ny bɛ go̱o̱r ɛ wian yurä thi wian bä bɛl wä thi̱n nɔ muɔɔr. Jɛ biɛt gaat tɔn jɛ ba̱ny ja̱a̱ŋ, tɔn jɛ anaŋ ja̱a̱ŋ, ci riɛk cɛ thɔ, aŋu bɛ kuɛn ɛ nyɔk go̱o̱r tanɛ. Kɔn Gat Macar ba̱ny ni jɔk. Ba̱ny kɛ how we gonna move this party forward? How we gonna fight? Kɛ di la Salva Kiir go̱o̱r ni ko̱r cɛ go̱o̱r ni wä ba lɛl kɛ election. Kɛn bieni kɔn luaal cɛ di muc na bieni bɛ na jiɔ yɛn wiaa kä wiaa rɛy malä. End of the day bɛ na wä dee bieni. Yɛn ni kun te rɛy bieni kɔn ŋäc. Kiir cɛ di la peace agreement cɛ betray. Betray. Di ma te na kä Kiir. Wow. Kä Dominic, ɛŋu la solution, ɛŋu guic mɔ, ɛŋu la guut kä ti diaal, ɛŋu la solution ko̱r. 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 Ko̱r ɛ jɛn number one. Ko̱r ciɛ bɛt diɛl ɛ go̱o̱r diɛl all the time. Thilɛ wec mɛ ca mɛ ya ɣɔn ka̱m raak kɛ mal. Thilɛ wec ya ɣɔn ka̱m raak kɛ kɔn pɛny. Wec ka ka̱m raak kɛ ɣöö bi li̱w. Ɣöö bi rɔ commitment. Commitment wä kɔn ɛ kueŋ wä dan wä jiɛ leader mɛ gua mɛ wee Nuer community number one. Nuer tekɛ cuɔ̱ŋ ca kɛ yak kɛn janɛ. Yeah, very good. Yeah, a solution nɛ war kɛ ram mi la guic for sure kur nɛ. Ɛ ram mi kun, ɛ la ram mi kun la insecure la nööŋ puɔ̱nydɛ Salva Kiir insecure of South Sudan. How that is insecure improve kä puɔ̱nydɛ insecure of the country. That's a good one. So cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Dominic, bi liɛp, bi lɛ liɛŋ. So I think Captain Garuop cɛ ben right now. Welcome back. Captain Garuop, ala wuni nɛ ti kɔn a corruption campaign lat kɛ Upper Nile. Ci gaat ci kɔn ji̱ keny kɔn ci nɛ kɔn ci kɛ nɛn. Ci campaign ka ran ka kan ni kɔn da̱ŋ ŋuan. And then ci kɛ wuni kɛ SG of SPLM. Ala wä cɛ wä campaign, cɛ campaign along ka Upper Nile State, ka cɛ wä campaign ka Jonglei State. So ku national level ka jɛ ku SG of SPLM. Ɛŋu guic mɔ kä nɛ kɔn lat campaign ku nɛ bi Salva Kiir ba keep, ku la kuäär kɛ ni ba kɛ next election ba kuany wana kɔn bin particular the White Army. Ku nɛ bi ba kɛ ten ku bi kɛn support Salva Kiir. Ɛŋu guic mɔ lat kɛ nɛ kɔn, ɛŋu, what do we see? Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mam, wec gua̱a̱r nɛr, Garbol cɛ nɛr kä Dominic ca nɛr bɔ. Cɛ lɛ gɔaa jɔwdun ca liŋ. Cäŋ dɛr kä nɛ kual kui̱c mi dɔŋ, wäär kä yɛn ta̱a̱. Yeah, tha̱a̱ bä wäär kä tha̱a̱ bä dɛk. Tha̱a̱ kɛl kɛ cäŋ dɛr nɛ ɛn bɔt cien bi jɛny kɔ bä gaat bä lo duel gɔr bat cɛ. Mi dɔŋ dee lat. Wurɛ dhɔran cɛ dak. Mi guic yɛ South Sudan lɛ dee ɣöö cie ca na jiö Kuoth puɔ̱nydɛ ɣöö tëëkɛ run ti ca tuɔ̱cɛ ti bi thuɔ̱k. A jɛ nɛɛni cueer di̱i̱t ɛmɛ te thi̱nɛ. Ti diaal cam kä nhial. Ɛn mi̱eth mi cam nhial ni kɛɛliw. Yani cia dɛc ji̱. Ben riɛkdɛ. Ti diaal ɛn tämɛ nɛy ti lät i̱ yɛ kuakä ni ŋuani la South Sudan cɛ rɔ pal piny. Riɛk mi ŋäc kɛn ɛ ɣöö jɛn Salva Kiir ɛ ci na näk. Kä ca bi luɔ̱ŋ wuɔc kuäärä. Gat ŋu ci ŋäcni ɣöö Salva Kiir jɛ la riɛk. Ba kul moc solution i̱di. Lazim mi kän jiɛn wi̱i̱ kɔam tɛ gaat Junub, ti gaat Junub, ti ci bo̱o̱ kä jɛn South Sudan. Including me. Ko̱o̱m wa lɛl kä Juba. Mi ŋot kɛ thi̱n kɛn nɛy ti kɔn ti ci corrupt like this. Ɛ the one wa näŋ rɔ kɛ kiɛ wä kɛn yɛn kiɛ wa näŋ ŋä. So mi kan kɛ remove. I'm not going. Kä thil ram däŋ pen kɔn dap bä Junub Sudan. Cä pi̱i̱th thi̱n kä wuɔc gua̱a̱r dɔɔn kɔ. Ci raan dee ben yak kɛ kui̱ kä ɣöö thil cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ŋa̱cä. Nɛ kɔn lat campaign a lät kɛnɛ raan cam yio̱o̱kɛ mäth ya jama. Cu na nɔŋ riɛm mi yan mi jɔc tɛnynɛ mi cir cir. Ɛŋu ba jɛ kɛnɛ. Ɛn Salva Kiir ca wuɔc do̱raar ci kulɛ ma gat Kuɔth bɛ kɛnɛ cɛ li̱w. No matter what. Ha? Kɛnɛ kɛn diaal guic kɛn kɛ. Ci kɛ gook. Ɛn tut ka bi kɛn ɛ li̱w bä. Ha? Nɛ guic kɛn ɛ ɣöö kɛ super powers. Ɛŋa bi kɛn ɛ ci li̱w. Kä kɛn ka ti̱ti̱. Mi nɛ tiɛ kɔn ci li̱w. Kɛn hero nɔ kɔn tiɛ kɔn mi cikɛ li̱w. Ma mɛnɛ kɛn ka bikɛ li̱w, that will be time for them. Mi dan guɛ la ni ɛn dee time ni dee wɛth. Wä dɔ̱ŋ dee wä vote. Ko mi nan jälɛ kɛ ci mi go̱o̱r kɛ kɛ nyin kiɛn. Ɛ kɛn kɛ lät kɛ wä lät kɛn kui̱diɛn ca lät ni kui̱dan. Ca lät ni duɔr in general. It's not fair enough. Ɛ ji̱n biɛ ku guɛcä. Gɔaa kɛ ji̱ kiɛ cɛ gɔaa ji̱ näk i̱ cie mo̱o̱ri tomorrow ɛ ji̱n biɛ ŋa̱c puɔ̱ny ɛ wä i̱ dhɔrun cie däk. Kä gat mi pɛl pɛl bɛ la̱t ni kui̱dɛ. Nɛmɛ is nonsense at all. Does make sense. Ɛn ca kuɔn kɔn ta̱ ɣöö kua nyinkun kua riöp kua wɛydan go̱r yɛn ɛ. Yɛn nɔn in Sudan ɛ ci na rɔ̱kiɛn bath thi̱n ɛn cɛ da̱k in da̱k. Loc na piny. Yɛn nɔn bä yak na kä dup. Ni ko̱r ɛ ci nyin kä rɛm bä kuc kɔn ɔ ŋa̱n ɛ ca näk bä lɔŋ ta̱ kiɛ dɔ̱ŋ ba nyɔk loc thi̱n walɛ bä. Kä thuk. Kä dap ni kɛn wun nuäärä. Kɛ nɛ jäl tetkiɛn dee kul kɛn ca buliŋ di. Yani tëk nuäärä yani mi wee kään ci raan a ŋäc kɛ lɔcdɛ wee nuäär di kɛ luäŋ di kiɛ ŋu di lat kɛ ciö nuäärä. Ci kɔn nɛ thil luɔt. Bi ŋuan Palestine mi wä kɔn pal wä run tia bɔni bɛ kään ci kɔn mal kap cuɔŋ. Bi ŋuan Palestine. Yeah. Wä tɛn ɛ kuɔ gat. Nɛmɛ ciɛn jiäk. Thilɛ mi gua̱a̱thin. It's all corrupt. It's not good at all. It does make sense. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee mathin. Yeah, thank you very much. Ko ci duŋ ade duŋ Rɛŋ ci mention. Mɛ dan cɛ lat kɛ nhiam before kan ben kä topic mɛ. Mɛ loc kɔn kä duŋ Rɛŋ nyɔk sometime maybe dɔ̱ŋ tëk ram mi guic gua̱th mɛ dɔ̱ŋ cɛ more detail cɛ kɛ liŋ. Maybe dɔ̱ŋ ci more detail cɛ kɛ liŋ kiɛ Dominic. Dɔ̱ŋ cɛ more detail cɛ kɛ liŋ mi lat mi tuɔk Rɛŋ. So, according to the information cɛ ca jɛ ci ran ɛ jakä, cɛ lari kɛnɛ kɔn te bikɛ Sudan te ci ko̱r kɛ joc ci kɛ ben kä Rɛŋ ko bikɛ kä South Sudan ko lɛl ŋuani South Sudan kä Sudan right now. Ca ben bullying kɛ wee ci latdɛ kä market ni wä kɔk kuɛn. Ca bullying. So jɛn wä ko̱r tuɔɔk. Di ti kɛ more detail dɔŋ mi dee ko̱r tuɔɔk, ki tell you more information. An bä kulɛ yɔat gaat na̱rä kä cikɛ cop already. Mar jɛn känɛ cop kä Rɛŋ. Jakä mɛ kɛ mat. Gaat na̱rä kä täk jɛn. Wa i̱ ko̱r tuɔɔk kä kum cär. Thaban Rɛŋ ŋa̱c jɛ. Kualɛ kui̱ni ji̱ mi ci mɛ wä Rɛŋ. So Rɛŋ ŋa̱c jɛ. Then bä wa mɛ cɛ tuɔɔk kä kum cär, then ca wä nyɔk gam kä thuk Abdin, tëëkɛ thuk Abdin mi thiekɛ thuk cabi. Thɔŋ mɛ kä jɛ Rɛŋ bä kɛ kän thukni. Cɔ gua̱th diɔk la ma̱a̱th mi na la bä thor biɛl ithin. So nɔmɔ I'm not too sure until ɔ cä ku ruac kɛ raan later, then bä more detail bä kul jɛ kɛ pan mi an yuat network jɛ kɛ lɔ ŋɔk. La cien kɛ liŋ kɔ, but wa ci na gak, but ci na riam kä thuk. Ɛn ɛ wut jäŋä jɛn tok mi ca kɛ lɛ la ɔ gaŋ kɛn kɛn, then cu na rɔ kɛn cu wä mat. Mi ca ran cu wä nyuak kɛn ko kɛn duee ran. Then cu nuɔri kulɛ kɛ kɛn mɛ ca da lan, cie mi gɔaa. Then ɛn cu na ju riam mi gɔaa. Taban wa yɛ ben jɔɔc wä tɛ polin ca rɔ kɛn mat thin kä polin tɔrɔ tɛ nɛ jɛl mi sɛ den. Mi tëë nɛ ci liw ŋuɔt that an confirm time, but wä cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. Kui̱ kɔn wä cɛ niɛn di. Kɔ ma bi wä mɛc kɛn kɛn jam bi laŋ kɔn ma tɛ mɛc kä kɛ deni. Kä dhɔriɛn that. Okay. So din pɛk dan ŋa̱cɛ nɔmɔ. So until later on. Dominic, yeah, Dominic, tikɛ information mi liŋ. No, thiɛ, no, thiɛ mɛ liŋ ɛn ɛmɛ. Hadha nɔmɔ ca puɔth kä ni ka yɛ liŋ kuluk. Oh, okay. Ba duɔl yɛ ta̱a̱ ma ji̱n ma bi kä war zone kä ca i̱ bɛ bullying ca i̱ dɔl. Aŋa te Nuɔri te kɔn yɔ Khartoum, te kɔn yɔ Khartoum yɛ dunia dak ɛ bullying nɔ kä thuk jan, rɔŋ nuac kɛn nɔ tɛ thin iran bɛ jɛ ri kä. It ba i̱ kueth. Wo jɛ ram jɛ ram na bäk ni jɛn, ci jɛn te problem ram te wi̱c wanɛ kɛn jaŋ, kɛn te duɛth. Ko ɛ kɛn jaŋ kä ŋa guɛy ni ɣöö jaŋ 100%. Ko kɛn jaŋ ŋuan ɛ kɛn ca na dɔl ya yɛn nɛy ti kup ɛn yɛn tɔn ca juɔc Khartoum, ca juɔc jaŋ, ya juɔc Khartoum, yɛn ya nyɔ juɔc ja dap. A liɛŋ dɛ kä wun wärä ɛ kieth ri diɛn, but ci ko̱r yɛ rom a thuɔ̱k ɛn ɣän ka yɛ liɛŋ. A di the 10 years tu ca gɔaa wä nyiey na kɛ lɔar. A di thɔk kɛ ca luɔ̱ŋ ɛ pɛn wa. Kä ŋa kɔn ko̱r banɛ jɛ nɔ. Cäŋ bi kɔn ɛ lo̱k kä during yɔ̱ŋ ɛ ciɛ during ram ɛ dɔ̱ŋ yɛn ɛ ben community ciɛ mɛ thuk. Riɛk ɛmɛ ca lär kɔn ɛ Salva Kiir ɛ mëë inɛ kɔn ti 20,000 ɛn ɛ kɛ cäŋ däär kä ka wiɛn ɛ ya kuny thi̱n jaŋ ɛn ɔ tɛ waal ɛ tɛ puɔ̱ny nath. Mɛ cakɛ riɔ̱ŋ ɛ ciɛ nyin mal ɛ di bikɛ thuɔ̱k. Ŋut ɛ banɛ nyieny ɛ kɛn jaŋ. Kä kɔn banɛ kuɔt ko̱o̱r bi kɔn ɛ jɛ. Bat ɛ ti diaal li, ti diaal li, duet tuur, gat ɛ yɔl ɛ cuɔl gɛk kä ŋa̱a̱n. Ɛ tɔ diaal lɔ luaar kɛn diaal kɛ, kɛ wä kɛn diaal ɛ part of SPLM ɛ kɛn ɛ dee juɔc mëëdan. Ɛ tɔ cikɛ la̱t. Ti diaal ɛ yɛ politician mi tuɔɔk kä duun yɛ wä ma ciɛt yɛ pel ɛ liw rɛ. Kɛn diaal kul yɛ pel ɛ gat wec duɔl i̱ ŋa̱a̱n i̱ Johnson Olony, everybody. Yɛ pel tɛ, tɛn kɔn nɛ, tɛ kä Facebook tɛ, tɛn kɔn ɛ wian. Ɛ dɔ̱ŋ bi kuɔr bɛ lɔ bɛ raak kä Tëë dan yäŋ yi kɔn lɛ tɛɛr ɛ duŋ riɔm a cär yi kɔn ɛ tɛɛr kɛ keth jɛn kɛ community mi ya lɛr ɛ duɔɔr. Kä cɛ puɔt wee. Jɛn tɛɛr thin kɔn ca kɔn lɛr mɛ jiak. Ba riɔm a cär yɛ community dan cɛ cuɔt piny kɛ mi ci nɛ kɔn jäl kɛɛl jal ɛ jäl kɛ politician kɛ gold rɛ ta thaŋ yɛn tɔn te Khartoum tɔ. Wuɔr wa ga̱a̱y ŋa̱a̱ni kɛn ji̱ lɔ dial ɛn thin ɛ thɔŋ Khartoum. In community, how you gonna win this war? Yɛn kä dil a riɔ̱ŋ a cär kɛ na ŋiɛc tu kɛ na ŋiɛc kä Gäräŋ mëëdan ɛ na ŋiɛc. Cäŋ mëë ka̱ny ka̱ny wa wee ɣä wee yɛ kua kä wanɛ ka̱m raak kɛ mal. No, ɛ jɛn ma ya yɔr ɛ John Garang. Kä kur riɔ̱ŋ a cär thi mac mɛ yɛ yɔr security arrangement dee lɛ di kä thi ram mi security cɛ kɔth. Kɔn politician kɔn kɛn di̱t this generation ta Riɛk Macar yi pel kɛn diaal ciɛ ram kɛl kɛn diaal kulɛ yi pel kɛ ca luek. Mi yi gaat bi jiɛɛn bi ɛ ba̱nyɛ. Ɛn ɔ community dan lazim te wi̱i̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar ɛ jɛn kuäran kɛ 30 something year ram mi bɛl yɛ tɛk ɛ cuɔ̱ŋ ram mi yi bɛl tɛk ɛ cuɔ̱ŋ kä ŋa. Topic ɛmɔ ɛ good topic wee dan bi ko̱r bɛ ben ɛ wal yɛn wee ben ɛ kɛ next 10 year, next 20 year, next 50 year bɛ ben. Anɛ nyieny ba culɛ kɛ nɛy rɔ ciɛ mi bi thuɔk. Yɛn cɛ bi thuɔk kɛ mal yɛ kä mal Riɛk Macar ɛmɛ cɛ lɛt. Kɛ ɣöö mal a pa̱ny ca te wal ca jak kɛ bieyni lual. Kä yɛn Riɛk Macar cɛ jäl. Yeah, how you gonna win the nation? Kä ci jäl kä ci ruac. Yin thil speech. Luɔc kɛ nɛɛku kua pay wuɔc kɛ governor kä sharing power kä thim a lat i̱ an jiök te kɔn ɛ sharing power. Ŋu bi la involve kä my political party mɔ. Ca Kiir ya thiec Kiir lät ɛ wi̱cɛ kap kɛ nä thuk dɛ nhial kɛ ŋu Kiir ɛ king. Yeah, kä jɛn cause problem. Jɛ nɔn cɛ mal wa jak tɔ wal cɛ moc thi de mi terɛ Kuɔth kɛnɛ Muslimin kɛnɛ ri kua man la rɛn dial kulu cɛ nyin dial juɔc dɔɔr ci thaŋ in liw thaŋ in kä. That is kä di la community mi pel kɛ community nan wä kɛnɛ kɔn dɔ kuar kɛn dial kui̱c kɛn gɔaa. Mi jiɛ guic kɛnɛ ri yiath Nuɔr community piny tɔ kuar kɛ jɛn gɔaa a wa de make something too ci di la commander in chief. Wä ba i̱ gɔaa ruacni rat dudiɛn no. Yeah, you have to have a commander in chief, PhD, master degree, ba di la bachelor degree. Education very important. Mi pel kä community ran la kui̱ rɔ ni jɛ ŋän kuäär. In kuäär kɛ kui̱ gɔaa. Kui̱ gɔaa cɛ lɛt, but politician bi tar Riɛk Macar include Riɛk Macar in diaal ya community dan ya pel. Kɔn te kɔn ɛ keth kä keth mɛ cɛ bi li̱w bɛ ya bɛ ŋun ɛ tɛka. Ba ram mi lo̱w jɛ kɛ nhɔk jɛ tɛ ni thin. Rɛ jɛ ni wä kɛn jiac wä jɛ ŋa̱c yɛ kɛn kɔ kuäär yɛn cɛ bi la win nɔ. Yeah, you cannot win the election. Election a te jaŋ da thin nɔ mɔ, yeah, mɔ ku peace betray. Kɛ peace win bi ina jot rɔ wä mal. Yeah, kä däni logo bi ta party bi kä bi ni party dä kä dä kɛ nal. Cɛ mɔ kual lɛl yɛ ber wɛrɔ. Cɛ mɛ ku kac dɔr kɛn opposition ni kɔn pan ruac kɛ. Ɛ ŋän da pa̱ny mëë dan ci nyieny ɛ na ŋän yɛ li̱w kä that country kä Dilap Johnson luny ɛ trouble making. Cɛ nɔn cɛ wä ruac kɛ ruac rɛm ba nhɔk jɛ Kiir aŋun ɔ cɛ nyin Kiir cɛ yɛ wee wun ŋaŋat. Kä kɔn ban te thin canɛ bä give up banɛ lɛlɛ topic ni cia yam banɛ guay bä. Cäŋ mi la wa Dila Ŋundɛŋ wä ciɛ kä kayɛ Dila wä kui̱ lɔt dan. Ŋundɛŋ kä thɛy wɛy. Kä ŋa go̱ tɔk ɛ gɔl ɛn. Yeah, thank you very much. Yeah, ca gɔaa lo̱ŋ. Thank you to Mr. Yeah, bä lɛ ben walɛ mä tɛ nɛy wä ben bä lɛ ben walɛ. Yeah, thank you. Dɔ̱ŋ kɛn bɛ jɛny bä lo̱ŋ bä lɛl in brief. Yeah, thank you, kuci ben. Bä lɛ wä commercial. And then bi kɔn lɛ na luny jɔk. Yeah, thank you. Na ben walɛ. Yeah, thank you. Bɛr ŋa wara. Gua. All right. I think diɛw jɛ cɛn bɛ jɛ nyɛ bɛ lɛl in brief ku bɛ gɛk la ci bin guath ku, it will be the last commercial. I think cɛ tek ram kɛl mi go̱r ben, maybe bɛ moc kɛ tam tɔt bä ku ne ci tam ne kuɛ. Topic dan wajɛ kɛ kui̱ kɛ corruption campaign in Upper Nile region ku ci kɔn wi̱c kɔn ci keny mɛnɛ lɔ cia jɛ nɛn, ci pan gak cia nɛn, mɛnɛ Western wɛ cia jɛ nɛn. Mɛ lat kɛ gaat Nuɛri alo, mɛn ca liŋ kä kɛ mi ci kɛn a liŋ, mi ci kɛn a accept. So ba nɛy ruac kä ba nɛy da̱a̱k kä ba nɛy ruac. Jɛn kɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ a lat campaign. Ku thilɛ mi tekɛ brain, thilɛ brain minded Nuɛr mi dee campaign on behalf of Salva Kiir. Thilɛ jɛ. Ɛn Nuɛr mi tekɛ ŋi̱eth Nuɛr, very impossible kodi campaign on behalf of Salva Kiir. Mɛ ti kɔn thinɛ, mi ci thimɛ dee la, thimɛ ram mi tekɛ brain cɛ dee far away. Ci dee let go. There is no way. Mi ci kɛn ca let go. Okay. Mi lɛl kɛ accident, a jɛn nara forgive ku accident. Mi lɛl kɛ law, ca free plan lat jɛ kɛ tet ku ba lat. Ca let go. So topic dan wajɛ kɛ kui̱ kɛ corruption campaign lat kɛ gaat Ji̱kɛny, gaat Lɔɔkä, gaat Fangak, gaat Bentiu. Corruption campaign cikɛ yor ji̱ ŋuan pɛl kɛ wee mɔ bi ni na wun ni kä kan ku bi kɛn support kɛ next election bikɛ vote kɛ ji̱. Ca yor ji̱ ŋuan rɛl kɛ kui̱ White Army kä Ji̱kɛny, White Army kä Lɔw, kä Fangak, amɛn Western Nuɛr. Lɛri gaat Nuɛri. Gaat Nuɛri ti kɛn the same gaat Nuɛri ti la kɛ recruitment kɛ Salva Kiir na nɛk banɛ yieth banɛ jɔy raar. Kɛn the same gaat Nuɛri ti U-turn kɛn a mɛk on behalf of Salva Kiir. Bi la wä bi kɛn support. And then bikɛ nɛy tiec ti kɛn recruit against Salva Kiir bi kɛn nyɔk a turn ku Salva Kiir jɛn the best. Ala political prostitution ci than al dee accept. Ala wä mi lɛ di duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱du kä ruaadu ku go̱o̱r ni min mi duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n ca go̱r ca accept. All right. Ala ŋi̱eth yio̱o̱ni kɛnɛ lɔ yio̱o̱ni ci than al dee wä thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiɛɛk kɛ tukdɛ cɛ ku thuŋ du thi̱n ti wuɔr guandit. Thilɛ, there is no any way of return. Community dan ca damage along a gaat kɔn kɛ the good news. Nɛy tin wan kɛn look kɛn system. Kɛ nɛy tin dak kɛ community kɛ nɛy ti tɔt. Cäŋ li̱w ni kɛn kɛn diaal. Cakɛ dee ŋa̱c. Thimɛ cɛ dee jɔɔc tin wä dee li̱w. That is the good news. Ɛn ɛmɛ lät kɛn ɛmɛ kɛɛliw ko ciɛ mi gɔaa. Bi gua̱a̱th ben ko bi thuɔ̱k. So bi raan kɔn diw ni jɛ kɔn lät kä system mi jiɛk. So I think bi Gatkuɔr ben ni kä Australia. Bi nɛ ben gak. Welcome, Gatkuɔr. Malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tëëdi kɛ cäŋ dɛɛr kä yɛ. Mal di ɛlɔ̱ŋ, mal gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn a thil mal yɛn. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn a thil mal yɛn. Ca wɛr kä yɛ muc. And now it's okay, but where, yes, and ŋuɔ̱t ɛ 9, 8:30. It's okay. Well, ŋuɔ̱t ɛ bɛn gɔaa. Yeah. Oh, okay. Yeah. So cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛn topic dan ci liŋɔ ku nɛn corruption campaign lat ka Upper Nile, ji̱ keny kɔn, rɛy Lɔɔkä, rɛy Fangak, mɛn rɛy Bentiu, gan wɛri lät campaign on behalf of Salva Kiir, kuna recruit, kuna jiök Salva Kiir jɛn the best, ki next election banɛ boot kɛ jɛ, mi tëk election ba lat kä South Sudan. So, and then jɛn topic rɛy kɔn kui̱dɛ. Ala wunɛ kɛn nɛy tini lat kɛn campaign for sure kiɛ lo go̱r kɛn wä bi rɔ jek yio̱w kɛ kui̱ kun dɔŋ dikɛ ba kam yio̱w ci mɛ kam yio̱w kun ɛn bikɛ na wut thiak bi na dhɛ nɛy Salva Kiir. Yeah, ɛn ruac ci gɔrɔ diɛ wä dara jɛ kɔn yio̱w ci ca ka jek ba. Wä bi yio̱w ti ŋuan bi kɛ jek kɛ ti mi lɛ di. Mi thilɛ mi lätdi, nudɛ ci yio̱w ti ŋuan cikɛ dee jek di jek ni yio̱w rin kääp kä ma̱yɛdu. Kä ma̱yɛ cɛ rɔŋ. Mi cikɛ rɔ jek ram mi ci Salva mi ci kɛn a jiök, okay. Dee nɛy na nööŋ mi ci nɛy wä. Ci nɛy moc kɛ yio̱w, dee nɛy na nööŋ mi ci kɛn a jek ma gɔaa kɛ kɛ. Bikɛ rɔ jek yio̱w kɛn dee mi ci ɛn ɛmɔ. Derɛ kula guic ɛn ku kɔn la ben guic ɛ, jɛn. Mi ciɛ guic derɛ ciɛ yak kɛn na kɛ ŋäc kɛn ɣän nɛ pay na jiɛn li̱th ɛn täämɛ. Cɛ lɛ mal mi gɔaa mi ci nɛ ben. Kukɛ lɛ ben kɛn na jiɔk kɛn na in biɛ dɛɛr ɛmɛ nhɔak ni jɛ. Jɛn la duer kä kɛ. Duŋ bɔkɛ lat kɛn bɔ mal la kärɔadɛ jiɔk kɛn na waku tekɛ mal lɛn ɛ ko̱l ɛ kap cuɔ̱ŋ. Mal bee derɛ gɔaa. Yäŋ ni wä kɛ na lɛ jiɔm bi lual ɛmɛ lath jɛ. Jɛn ɛn guɛcä la duer kä kɛ. Mi luäŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ jek yio̱w kä Salva. Lo dɔ̱ gɔaa kɛn ruɔ̱m. Duer ni ɣöö ŋu jiök kɛn a bi dɛr mɛ yuɔn i̱ ɣɛm. Dee kɛ lan i̱ puɔ̱ny malä ɣöö kɔn Nuɛri liɛŋ ni rɔ̱dan. Kiɛ Nuɛri ji̱ käny liɛŋ ni rɔ̱dan. Ɛ jɛn. Jɛn dee kɛn la dee kɛn wä Nuɛri ji̱ käny. Ɛn täämɛ ci nɛy ben kɔn gaatkun ɛ kɛn kɔn gaat tëë ti kui̱ Salva. Duŋdɛ ci nɛy ɛ guic ɛn ɛmɛ mi jiääk. Mëë ci tuɔɔk jiäk ɛ ca yɛ nak baŋ. Täämɛ bä ci mal ben, ŋɔak diaal la pal kɛ ni. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee kɛn ɛ bä la̱t kɔn nɔ. Tëë kɛ kulɛ liŋ. Ruun cäŋ lɛ raa la wä ben mi ci election cɛ thiak. Dee ŋa̱c i̱ ramɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ni ci dueer ca thuɔ̱k. Thilɛ duer mi kɛn ɛ la̱r kɔn. La pua̱nykiɛn ɛ kua̱ thäl kɛ päl. Mi ci kɛn kɔl ɛ la duer bä ni ci dueer cɛ kuŋ dueer. Ni pal ni jɛ la pal kɛ ni ŋɔak diaal. Jɛn la Nuɛr a lar ni raan la ja kɔak kɛ wec. Ni ciɛndan ni wal. Diɛ wɛ kɛn kɛn lar kiɛ ti ram ci thor lar in tɛm kä kɛ. No, no, no. Thilɛ ran. I don't think so. Thilɛ. There's no way. Thilɛ thor yɛn kɛl. Yeah. Tham thor lar. Nobody. Yeah. Yeah, jɛn ɛn ruac gua ku ɛn campaign ku banɛ tekɛ mal na rɔ nhɔk gua ni jɛn instead of tekɛ campaign lat kɛ thim na bot kɛ Salva Kiir kɛ bi mi rɛt. Cɛ gua jɛbɛ. Weri na mal cɛ jiɛk ci mëë ca use mal naŋ kä Nathɛr. A good thing cäŋ bi than nath bi tɛn kiɛ mi ci kɛn bin politicize. It's okay cɛ wee gua kɛ tukdɛ. Kɛ go̱r no̱o̱n nɛ cɛ kɛ no̱o̱ŋ gua kɛl kɛ nɛ ti dee ben kɛ meeting diɛn mi ci kɛn schedule kɛ bikɛ tekɛ meeting ci kɛn dee long schedule. Ti dee bi yieen kɛn. But ca kɛ no̱o̱ŋ gua kɛl use mal kɛ leadership conference lɔŋ kɛ Nathɛr. That's a good news. I think again the same thing you can follow right now kɛ ci na tekɛ peace kɛ through use mal kɛ in the first place. So ji̱ kɛn nyɔk, ji̱ kɛn kɔr guɔr nyɔk kɛ political campaign lɛ kɛn ku guic kɛn ci na tekɛ mat mëëdan. Again. So gat ku kɛn nɛ kɔn ɛn mɛ lɛt kɛn mɛ guic jɛ bɛ kɛ naŋ ni. Ɛ thilɛ guɔ bɛ kɛ naŋ thin. Ci cɛ kɛ bɛ naŋ, ci jɛn bikɛ ja ba kä mɔk Nuɛri. Thilɛ guɔ bɛ kɛ naŋ thin. Bi ɛ wecɛ ba wä mi dɔ̱ŋ ti mi dee raan ɛ jek ti yio̱kɛ. Yɔ ti kɛ mi dee diɛn mɛ lɛ lɛ guɔ mɛ nɛ. No problem. Yeah. Dee raan wä mi ti mi bɛ raan ɛ jek ti yio̱kɛ. Bi ɛ wä bɛ kɛ naŋ mi jɛn dee kɛn ɛ jek Nuɛri mɔ. Jɛn Nuɛri bi jek kɛn duɔ̱ɔ̱p. Bia ci li̱w kɛ na. Ka i̱ dee jiök ni yur ni ram mɛ ram ci näk. Cɛ i̱ cɛ dee tuɔɔk. Kiɛ dee yur kä bä. Kɛ ku kɛn lat inɔ. Ɛn gɔaa kɛ kui̱ yio̱w kiɛn kä gɔaa kɛ ɣöö nɛ bikɛ luɛr na nuɛr luäŋ na ŋa̱c jɛ thil nuɛr bikɛ jɛ kɛ. Cakɛ bi jɛ kɛ nuɛri. Bi kɛn jɛ ŋuŋ yio̱w kiɛn. Diɛ wä jɛ kan ŋa̱c tiɛ nuɛr mi bi yuɔr kɛ ŋa̱t di nɛ yuɔn thäl kɛ jɛn lia̱a̱ ci li̱w kɛ nuɛri. Kɛ bi tuɔɔk. Jɛn kɛn ci. Yeah, that's true. Okay. Yeah, right, gɔaa lo̱ŋ. Ku nɛ mɛ ŋa̱c kɛn ɛ diaal ku community dan ca dee lɛ la community mi jiɛk gat Nuɛri. Can cikɛ na ja dhɔl kɛ ku in value Nuɛr community cikɛ ni ya. Kɛn i̱ dɔŋ ti kɛn i̱ kɔn Nuɛr luɔth, and then kɛ kɛn i̱ kɔn tɔt ti kɛ politic tɔn. Ti lɛ kɛn kɛn diaal kɛ nyiŋ wei ku ba kɔn dhɔl ni kɔkiɛn. So ɛn guici jɛ kɛn wä nɛn target ca lɛl ɛn White Army kä Lɔw kä kɔn Jikäny kɛ ji̱ Fangak kä Eastern Nuer. Ala wä jɛn ca target lɔŋ ku nɛ ba ca yio̱w kɛ mraar puɔ cuäär ti nyin wan ku nɛ kɛ nɛ tɔ kɛ gaat area kä bikɛ nɛ tɔ kɛn wä nɛ. Ala wur nɛ bi na wä campaign ku on behalf of Salva Kiir ku ba White Army wä cieny ku bi kɛn nɛ Salva Kiir. So nɛ mɔ lɛt rɔɔdɛ. Ala wur nɛ ɛŋu guiy mɔ, ɛŋu guiy mɔ kä nɛ kɔn in diaal ti piny kɛ reaction kul guiy kä the White Army? Do you think the guiy mi ci ni kɛn support? Gat ku diw jɛ ya tiek mi lɛlɛ. Okay. So Uncle John, malɛ. Ai man mi dit. Bɛ ŋi̱i̱n dee kiɛ ci wä liŋ ni. A cɛn liŋ ni wän. Ɔ ci wä liŋ ni wän ŋa̱c ni dɔŋ liŋ yɛ. Cɛ kulɛ wän a. Cɛ wä thilɛ support mi bi kɛn a jɛ kɛn ɛ kɔn piny thɔŋ mi. Kɛ ta̱a̱n. A ci liŋ ni mɔ ya ci liŋ ya. Ɔ ci liŋ da. Liŋ ci liŋ ni wän ya kɛ area mi ci liŋ dan. Yeah, what about the White Army? Cɛ wä White Army thilɛ ni ti bi kɛn kɛ jɛ kɛ ta̱a̱n ŋa̱cä piny thɔŋ mi. Cä duŋ Ulaŋ cä ruac kɛ na cä kɛ thiec i̱ kɛn nɛy ti ca jäk kɛ nɛy ti tɔt. Ɛ jɛn dhɔ̱ŋ da̱ka̱n ɛ rɛw nɛ diɔ̱k nɛ ŋuan cikɛ nɛy ti ŋuan. Ci kɛn kɛ jäk thɔŋ mi den ca moc kɛ bidiɛn ɛn dɛr na. Ji̱ wec bä kɛn i̱ min jak ni kɛ ja bɔk kɛ. Ɣöö ca lar tɔ̱ kɛ mal mɛn yɛn Gat Macar mɔk jɛ bɔkɛ. Duŋdɛ lar jɛ Gat Macar ɣöö bia wä guic kɛ kɛ yɛn. Guic in guic yɛn ɛ kɛ. Min bä lar cikɛ dee wä duŋdɛ guic dun kɛ kɛ. Ɛ tɔ bia wä guic yɛn. Cɛ rɛ mi Gat Macar guic ni ɣöö nɛ Nuɔ̱ri jɛ wä guic ɛ kɛn. Mi ɛn lɛl ɛ lar kɛ wä. Bɛ ciɛ yar kɛ ni mal duŋdɛ yɛn Nuɔ̱ri guic ma guic yɛn ɛ. Kɛ nɛy ti wä kä yɛ ti. Cɛ lɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn kɛ jɛ kɛ waya. Ɛ bi tuɔɔk. Ɛn täämɛ derɛ la ŋäc tuɔɔk. Yɔ ca gɔaa loŋ. All right. Uncle, malɛ, John Guy. Ai, alo, liŋ a. Ya, liŋ nɛ. Ai, kä kɛn duɔ tak tɛ ma tɛ kɛ riɛk ma käm a wanɛ la ma cɛ wee. Cɛ wee ra yɛ kidɛ pa rɔ dɛ gäth ni rɔ adɛ kä pɛy dɛ wanɛ. Okay, dɔŋ ani ruɔ kuec du. Banɛ ruɔ kuec du. La ɛ bä di wee jɛn device nyɛn telephone gäth. Gäth rɔ dɛ. Ɛn tämɛ gɔaa i̱ ku ruac inɔnɔ ku ŋäc kɛ ji̱n wän. It's good. Kä tädi bä cɛ la muth kä wanɛ yɛn rɔ gäth telephone kä. Ɛn tämɛ liŋ nɛ i̱ gɔaa gɔaa. Okay. Bi nɛ i̱ liŋ gɔaa ruac ni gɔaa. So ɛŋu guic mɔ uncle kä nɛ kɔn la kɛ campaign kä Upper Nile region kɛ liw. On behalf of Salva Kiir ni ŋuan ku campaign ku Salva Kiir jɛn bi na but jɛ kɛ next election. Jɛl na kä Upper Nile kɛ liw diɛw jɛ cikɛ nɛn bɔ ŋu guic thi̱n ɔ. Mi bi na ŋu la tëëk mi gɔaa mi na thi̱n mɔ ka tëëk mi jiɛɛŋ bi thi̱n. Ɛn a wä lat na lat na mi bä yɛ liŋ a cäŋ ci a bi liŋ a. Okay, thil riɛk. Ai. Ma jɛn. Uncle, ci jɔwdu jɛ nɛn. Uncle John. Ai. Jɔwdu, jɔwdu. Mal, ci thiec, la rɛ ji̱n bi ruacɛ. Liŋɛ kä pany. Ɛ, liŋ ji̱ ta. Okay. Kualɛ wen nɛ naath mi ci, naath mi ya gäi duɔ̱ɔ̱r. Nɛ. Kä thil kɛ, cikɛ thil luaŋ. Cikɛ thil ba luaŋ kɛ läni kɛn. Cɛ mi lar ɛ liŋ li̱w ni nɛ, mi tiam kɛ ji̱ ba, ma rɔ dukɛ. Ɛ ban tɛɛr ma tɛ, ji̱ tɛɛr ma tiam ji̱ kɛn män ɔnu kɛ. Bi lɛ wä lätdɛ rɛy. Ɛnɛ. Kɛ na guiyɛ nɛ kɔnɛ. Ani cɛ kɛ tiam. Ɛnɛ. Si gua̱a̱ mi lany kɛ yɛ thi̱n ɛ kɛn. Naath mi cɛ kɛ, mi yakɛ tiam kä si gua̱a̱ mi lany kɛ dhuɔl thi̱n. Mana te ŋu lɛ yiëë guic ni cɛ. Thilɛ mɛ dee luäŋ alä ni. Ti ŋɔa ba ku nyal ni jɛ, ba nyal ni jɛ, ba pɛl ni jɛ. Ɛ? Bi na wä. Ɛ kɛn bikɛ ba kuɔk ni ɛ thi̱n ɛ kɛn nɛ. Lakin ɛ kɛ ɣöö ɛ mal bäk ma wä in taŋ a ba ruɔ ben. Tɛkɛ mi ti, tɛkɛ ti a lo̱cni kiɛn. Ɛ ɣöö cäŋ wa wä joc, cäŋ wa wä joc mä kɛ ram mi ci muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱r. Dee wä joc cäŋ ɛ, dee wä joc näk ɛ ja̱ŋ dee diɛn. Mi burɛ tɛ mi gɔaa mi bɛ bä lär kä na diaal. Ɣöö Salva cia bɛ joc, cia bɛ joc kɛ ɣöö nɛnɛ, cia bɛ joc kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ. Salva ba joc näk ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mi bi kulɛ ben nɛnɛ ɛ tekɛ demokrasi yɛ. Ɛ? Ma lätdɛ. Ɛnɛ, kä jɛn bä, cɛ wä piny bä go̱r bä. Kɛ intikabat bä, cäŋ intikabat mɛ cär ŋu, cɛ wä piny bä go̱r bä. Ɣöö bi ba naŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä ɛŋu lar jɛ ca bi joc ɛ nuɔ̱ɔ̱r? Ca bi joc ɛ nuɔ̱ɔ̱r, ca bi luäŋ ɛ juɔc, ca bi luäŋ ɛ juɔc ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö jɛn duth ɛ nuɔ̱ɔ̱r, ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ wä ben ɛ nuɔ̱ɔ̱r, tëë kɔn diaal dee yi, tëë yɛ lar ba kä bɛ cɔl. Okay. So, nɛ ɣöö nɛ, nɛ ɣöö bɛ wä raar kɛ ilaj dhatu. Ɣöö bi duɔth, ɣöö bi riɛk duɔth kä Jubɛ, kä bɛ wee wa, ɛ wee ilaj kä ro̱l dɔ̱diɛn, lo̱k ɛ wä. Ɛnɛ. Cɛ yɛ go̱r nɔ. So, cɛ, ɛ jɛn inan ɛn, jɛn inan ɛn bi, ɛ jɛn inan ɛ guɛyä, min bi tuɔɔk. Ɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk campaign kua la̱t ɔ. La̱t kɛ ni jɛ, la̱t kɛ jɛ, ɛ naath, kɛ ɣöö cɛ pa̱nyniɛn cop. Okay. Yeah. Gua̱n tɛɛr. Imɛn la tanɛ Khartoum mëë dan mëë la tɛk Junub Sudan mëë kɛl. Kɛn ji̱ siyasin mëë dan siyasin Junubin. Guɛyɛ kual la guɛyɛ nɛ kɛ. Kɛn diri kä ji̱. Bi ram mɔ rɔ buɔ̱ny hizib mi cɔal i̱ PPP. Bi ram mɔ rɔ buɔ̱ny hizib mi cɔal i̱ SSS, you know. Kɛn tɛnɛ kä thil kɛ yio̱w kua kɛn mu yio̱w kɛn party ni kɔn party ni jalab ni bi kuɔl wen nɛ ɛ lokɔ. Ɛ lokɔ. Dɛ. Cupta. Fa thil kɛ capital, thil kɛ yio̱w te dee di̱i̱r, te dee manage, dee manage nɛ, dee lätdä party kɛn. Ɛnɛ, dee lätnɛ campaign. Kwes. Bi ti riŋ kä Hizb Umma, Umma Party, bi ti riŋ kä DUP, bi ti riŋ kä Communist Party, bi ti, yawdɛ, kɛn yal kulu kɛ agents. Kɛ agents. Thil kɛ independent, thil kɛ independent party. Mi kulɛ jɔɔcɛ kɛ mi burɛ kɛ dɛ, bi wëë kɛ mi wëë kɛ election. Kwes. Fa ɛ jɛn ni tɛ pa̱nyɛ bi rɔ nyɔ tuɔɔk rɔ pa̱nyɛ bi rɔ cäŋ tɛ ram mi ben ni kɔn kä nuɔri bi lɛl campaign. Ɛ jɛn bɛ Salva. Ɛnɛ. Kwes. Ci lɛ ram mi bi te, ram mi tekɛ ɛn ability, mi tekɛ ability bita finance mi bi rɔ mi bi ben as a independent. Mi bi wee mɛ bä Salva juɔc, bä juɔc raar kɛ intikabat. Ma fi. Cäŋ nɛ Riek Machar zatu. Nɛ ni Riek Machar bɛ ben yut käm raar ni ba yut käm raar ni kɛ ben kɛ Junub Sudan. Okay, uncle, jɛ nɛ topic dan wut nɛ kɛn Nuɛri kɔn la de campaign tɔn ka Upper Nile region, la de campaign tɔn kɛ on behalf of Salva Kiir. Ŋu gui yi mɔ lät kɛn mɔ mi cit kɛn nɔ kɛ jɛ kɛ Nuɛri cuc kɛ kɛn thok thok dulan ca target. Ka mi Nuɛri ji̱ kɛn jɛ kɛ number one tin ku campaign on behalf of Salva Kiir. Yɛn di gui ka Upper Nile region kɛ liw jäl kɛ Secretary General jäl. Example ti cin jäl kɛ kä kan ni kɔn diaal ku ne jiök kɛ na bi na but kɛ Salva Kiir kɛ next election. Ŋu gui yi mɔ campaign lät kɛn mɔ kɛ Upper Nile region kɛn Nuɛri kɔn. Campaign la kɛn ma kɛ ja kɛ ja kɛ däkɛ ja kɛ te cɛ jɛ nu. Ɛnɛ ja kɛ te te wiaa lat a mobilization kɛ campaign wala kɛ ɣöö they want to make to prepare people for coming election. Okay. So this is a go and yo na kɛn na wiaa laŋ na a bi lo̱c na wä piny. Kɛ ti kɔn in lo̱kɛ bi Nuɔri ti kɔn in ŋor lo̱c kɛn a jiä kɛ jiä bi luny bi luny jɔk wä nɛnɛ. Mɛ ya ku nhɔk kɛn, mɛ ya nhɔk kɛn nɛy tin di̱i̱t ti tɔ̱ siasin kɔ kɛ kɛn diaal te Jubɛ di. Ba ŋu lɛl wä nɛy tɔ̱ caap kɔrɔda. Kalas wanɛ thi̱n. Bakɛ you support. Ɛnɛ. So ji̱n kɛ dämaar ji̱n kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ independent gua̱th mi ti thi̱n nyuuri ni kɔam nu. Ɛnɛ ɛn jɛn ɛn ŋuuri mi nɛɛni thuɔɔk kä nɛɛni galat nɛɛni duer wäk pinyɔ. Ɛ raan ɛ iti te rɛy ti ni thilɛ duer mi nɛɛn kɛ kɛn mɔ a weenä. Ɛnɛ kɛ ɣöö lät ram mi ni ɣöö duɔ̱ɔ̱p bi tekɛ gaatkɛ. Kɛ dee duɔ̱ɔ̱p bi tekɛ jɛ. Naari a ŋaari. Cärɛ kɛ kɛn Nuɔri kɔn tekɛ Jubɛ di cärɛ kɛ kuɔt ni ya ŋa̱a̱ kɔ̱ ɛ, ca ŋa̱a̱ kɔ̱ ɛ kuɔt. Ɛ nyaw. Bi kal cɔl ɛ thokdun ɛ nyaw. Kɛn cɛ gua̱a̱th ma riŋ kɛ raar. Ɛnɛ dee ŋu lɛl ɛ kɛn dee ŋu lat. Ɛnɛ ji̱n ci dee canɛ dee nyuuth ar wanɛ mɛ yɛ garɛ ɛ kɛ ruacɛ kɛ te burɛ tekɛ bä lo̱k kɛ kɛn. Ɛnɛ kɛn ɛ dam jɔɔr ca kɔn nä kɛ 20,000 ni ya nä cäŋ nɛ international community thim yɛ lät ɛ kɔn. Ɛnɛ. Okay. So a very, yani, wi la di tuɔɔk ti kɔn di ci tuɔɔk ti kɔn di lo̱k nɛ. A very risky for you, risky for you if you are in South Sudan. But ci kɛ ram la thuɔk ca gɔr. No, ma thuɔk ba thuɔk awal haja pen ga tuɔk bi mit kɛ fatur, kɛ bi mit kɛ aca. Okay? Kä thuɔk piny ji̱ wä nɛnɛ bi yio̱w cieŋ tin jur cieŋ bi yuɔr piny. Okay? Kä thuɔk piny ji̱ wä bi ɛn kurci rum nan ti thin bɛ ba wul rat diɛn. Ba wul ba thok rat diɛn min ŋäc min la guŋ rɔ kɛ min guŋ rɔ kɛ kuäär. Kuäär ku lar rin. Jɛn kɔ jɛn a go̱o̱r kɛn system mɔ ci system mi gɔaa, system mi jiɛ jɛn guic lɛ däk a ko̱o̱r nɛ. Kuak la guɔ̱ŋ kɛn i̱ dak wec tin nak naath kä kual kɛ yio̱w jak na jak li̱w kɛ both ci na cieŋ kärɛ bi ci kɛm kɛ kui̱diɛn ku thilɛ system of governance mi ci kɛn structure. And then kɛ na expect ku ba kɛ luɔth ba kɛ guɔ̱ŋ. Ala wur nɛ ba kɛ diit kä kap kɛ kɛ. So namɔ cɛ gɔaa jiɛkɛ ku puɔ̱ny kɛn the symbol of corruption, a symbol of insecurity a symbol of destruction of South Sudan. Ku lätdɛ kɛn. Ɛn puɔ̱ny thuk ca jal lo̱k ŋa̱cɛ jɛ pa̱ny mi lar ɔ ku nɛy tin ku wec lɛ destroy ci kɛn ram mi lɛ thuɔ̱k ci kɛn a gɔr. Nhɔk kɛn ram mi duni in köök köök ni ɣän bikɛ kiɛt mi ci ben kä kap ji̱ kä cɔal ji̱ kuäär ba jɛ honor. Ɛ jɛn nhɔk kɛn. So ci mɛn kul jal mi guic jɛ jal kä ka̱n ni kɔn diaal. Ɛ jɛn ɛ guk kɛn lɛ go̱r köök kuak lɔ kap nɛy ti li̱w kɛ buɔth. Kuak ram mi thiek thiek lɛ kap mi mi̱th kɛ ber 2 hour. Ram mi kɔp raan dɔ̱ŋ kɛnɛ mi̱th pan. Maybe cɛ mi̱th ni kɛ 2 days ago. Kiɛ maybe cɛ mi̱th ni kɛ 8 hour ago kiɛ less kiɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ mi̱th. Bi ben ko kap ram mi thiek thiek. So these things ba change. Thilɛ mi dee na duɔl kɛ jɛ ko ciɛ ni ciaŋ. Ciɛ simple. Mi jiɛk ca ja pal kɛ kut nɛ ba let go. But kɛn ti diaal bikɛ thuɔk mu gua̱th ben cieŋ kɛl bi kɛn kɔn diw ni kɛn kɔn cieŋ kä Juba, South Sudan kiɛ anywhere in the country. So ruac lat mi thuɔk ku ci kɛn dee nhɔk ku kɛn puɔ̱ny kɛn look kɛn democracy ku ba the only way system ba lat South Sudan ci kɛn a go̱r. Tëëkɛ ram, ya, tëëkɛ ram mi ti go̱o̱r riet mi cɔal i̱ Cɔt Tɔy Diet, but tëëkɛ ni bok connection. So ɛn la riet. An tɛ man la tɛ man la jɛ ka ba yu liŋ. Okay. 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 An kɛ cara. Kɛ cara. Wä nɛnɛ mi dee kumɛ Junub nan mi dee mi ca mi dee kumɛ Junub mɔ jɔy raar. Ɛnɛ. Mi ci kɔn diaal kɔn ji̱ raar kɔn ji̱ West ti te West kɛn diaal kɔn diaal kɔn Nuɔri kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ Thuduri diaal. Mi can nɛ dan, mi can nɛ campaign lat. Can nɛ luɔp, can nɛ ŋäc ji̱ luɔp, wä nɛ luɔp, ɛ jɛn campaign kɛ thok liŋ ni la. Kɔn mi yan nɛ campaign yan nɛ lat kɔn diaal, mi yan na tha̱a̱c kɛɛl, mi can nɛ unity, can nɛ united against that corruption in Juba. Kɔn tanɛ kɛ luaŋ den kumɛ Junub man, Junub nan den yɛ wul. Lakin kɛ dak ɣöö ca nɔn dan liŋ. Ɛn ɛ tɔ tɛ, ɛn ɛ tɔ ta̱a̱ kɛ duunä. Ɛn ɛ tɔ te ram mɔ kɛ duunä. Kɛ gagaani ti ŋɔn, kɛ gagaani ti kuanɛ yiath ni kɛ piny ɛ lo̱k ɛn ɛ iti, ɛ lo̱k ɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛn ɛ ɣöö lo̱k ɛ Tɛɛt, kɛn ɛ ɣöö ɛ lo̱k ɛ Jur. Kidɛ ban ba kɔr wa yɔn kɔn jil, ɛn jil ɛmɛ, jil ɛ ta̱thi̱n ɛ kɛn, ɛ kɔn ti wakɔ ti, ɛ kɔn ti wi̱i̱ kɔmni. Yɛn mi ba yɛ bi nyɔn ɛ juɔc. Ɛnɛ, ɛ kɛn ɛ jil ti diɛn bi rɛ nyɔn ben ɛ mi tɔ jil, ɛ tɔ gaatkiɛn. Ba yɛ lɛ ni mi nyɔn ɛ kɛ cuɔc bia, ba yɛ bi nyɔn ɛ kɛ juɔc. Lakin mi wiarɛ dun, yɛn opposition, mi wiarɛ dun united. Anywhere, mi ci opposition yɛrɛ united. Kumɛ bɛ pɛn tawali. Ɛnɛ. Yɛn latɛ campaign, ɛ ti diaal ti lo̱o̱k, ti lo̱o̱k ni ti lo̱o̱k kɛ Nuɔri, ɛ kɛ ba̱r kɛ, kɛ tɛ̈k, ɛ kɛ kueŋ ɛ piny. Ba kɛ wä ji̱ mɛn dee wä kumɛ dun, wia kumɛ dun wä, mɛ wia kumɛ dun wä yath piny kɛ Jubɛ cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö nɛ luk cɛ ŋuth. Okay. Luk ca thilɛ ɣöö nɛ luk ɛmɛ cɛ expire. Mafi. Okay. So yɛn matɛ dudun. Matdɛ kɛ Ja̱a̱ŋ, matdɛ kɛ Nuɔr, matdɛ kɛ Jur, matdɛ kɛ Tɛɛt, matdɛ kɛ Thudori Junub diaal. Ɛnɛ cäŋ wiaa wi̱i̱ yath piny bia tekɛ international or conference. Conference na mi ya mi ca wä lialɛ kä Australia, de wä lialɛ kä Europe, wala lialɛ jɛ kä America, wala Canada. Ɛn mi wiaa dun moc conference mi di̱i̱t, kɛ representative ni kun, kɛ ji̱ kɛ nice bia nɛ derɛ kɔn ja̱a̱nä kanisa ni church. Derɛ kɛ buny ni ɛ convince. Derɛ campaign kä church. Kɛ ɣöö church leaders ci kɔn te wanɛ ci tɔ church leader tɔ nɛɛkun yɛn ɛ ri car ti te raar ɔ. Church leader ti tɔ Nuɔr, ti tɔ ja, ti tɔ Kawai ni dhatu. Kɛ kɛn ni kɔn dee nɛn kä dee ruacdun lat ɛmɔ, cuɔ̱c cuc kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn dee pɛn lɔcdiɛn. Ɛnɛ. Thank you. Dee kulɛ moc facility, Dee yɛ moc hall kä dee yɛ moc gua̱a̱th in bia bä duɔl thi̱n. Kä dee jiökun diaal ɔ dikɛ yɔr piny kɛn malayin kɛn mi la kamɛ kɛ Junubin ɛ wani ba ya moc 3 million i̱ ba lɛl ɛmɛnɛ, 4 million dollar i̱ ba lɛl ɛmɛnɛ. Why cakɛ dee kam yɛ? Dee kam yɛ even nɛ China. Ɛ China zatu dee moc yio̱w dee yɛ tɔk kɛ ɣöö nɛ i̱ ti bä wɛ wi̱n nɛ cäŋ a bi ben ɛ kumɛ ba cɛr ka dee bɛ gä. China bä zatu dee yɛ luäk dee yɛ moc yio̱w. Ɛnɛ. Okay. So ɛn ɛ cap in guɛyä. Cap in guɛyä very clear. Mi dee kɔn no̱ŋ ɛn nizam demokratiya. Dee no̱ŋ kɔn. Ɛn jɛn nɛ nan, ɛn jɛn nɛ way out. This is what I see. All right, thank you along. Tëëkɛ wun network issue, cɔt tɔy, cɔt diɛt. Cɔt mali. Mali diɛt. Okay, duɔr network la no, ti mi tëëkɛ ci connection ci strong enough. So it look like ti gua cɔl cɔl bɔ tamɛ ci la yigɛ. Ah, yeah. Okay. Ah, mi la dɛ. Okay, kä cɛ gua mi di mi gɛ riɛ di gua tɔ di la kui̱ topic dɔŋ ci liŋ bä ni mɛ naan tɔ ci ni bi ni kɛ nhiam kɛ ni diaal dɔŋ. Tin bɛ kɛ show. Yeah, fo kɔn kɛ liŋ. Yeah. Yeah, ni rɔ i̱ yɛ ni te rɛy dɛ. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛ ci nɛm jɛ nɛm. La nɔ discussion ti bɔk. La bɛ yɛ kɛ ci rɛ mi ŋäc yɛ kɛ la ta̱a̱ ci ni. Nɛmɛ mi gɔaa. Kɛ duŋ campaign mi dee lat. Jɛn ɛn la te wi̱i̱dä. Ku na la ruac kɛ ruac ley ti ŋuan ku ŋu lat kɛ campaign. Nɛ yɛ ti can nɛ wurɛ mi kä na nɛ. Kɛ ram kɛl mi kui̱cɛ kä kɔn nuɔri diaal. Ka raan di näk, wala ka raan di näk, kä diɛw yɛ, kɛ nɛy tɔt. Da wan kɛ rɛ kɛn lɛ cɛ raan mi ca näk ɛ wur mi ca kɛn kɔn diaal. La ku kɛn ji̱n wan kɛ rɛ kɛn mɔ, kɛ lɛ raan mi ca näk ɛ. Ca nuɔri mi cuŋ näk. Mi gɔaa yɛ mi la kɔn ruac jɔɔdɛ jɛ mɛn. Kiɛ mi kuŋ bɛ yɛ lɔŋ thin. Kɔn ruac kɔn kä ɣöö nɛnɛ kä na kä mal. Kɛ nɛy kɔn. Dɔŋ cɛ ku la nɛy diaal la kɛ yɛ tɔk kä ɣöö nɛnɛ rɔw kɛ mal. Kiɛ ɣɛn kä ram mi ŋɔ̱ɔ̱c jɛ kä ɣöö rɔw kɛ mal. Kɛ ɣöö ma lat kɛ rɛy kiɛ mal. Kɛ ɣöö di duŋ a mal. Kɛ ti ŋuan ti ka̱n la rɛy malä ti guɛy kɛ ko̱o̱r dee la ti. Okay. Ram mi tɛk kɛ mal jaarɛ puɔ̱nydɛ gar ma cä wä kɛ mal. Mëë dan ca lat bä ɣɔw te election. Ca election ca bä kap jɔk ko̱o̱r tɛ ti ŋot malä ti ka̱n rial kä. Ɛ jɛn ɛ tɛmɛ. Cɛ tek kä ɣöö te na kä campaign. Kä guɛy kɛ jɛ kä ɣöö kä te guɛy kɛ kä ɣöö dee lat te rɛy mal kä ka̱n kä. Kä ŋotdɛ te na kä campaign. Mi guiy na mi la kɔn guiy kä ti la lat kɛ ɛ kɛn ji̱ Jubɛ. Cɛ rɛ mi te kɔ bɛ te mal thin. Ɛ jɛn ɛ jɛn pälɛ te campaign. Mi kula gueydä kä kɔn kä kɔn ruac. Ciɛ banɛ lat ni jɛ inɛ kam ni kɔn. Ken kɔn nyuur a bɛ kɔn yuɔri mi nɔk kɔn nɛ. Ku i̱ ba lat ɛ leŋ ɛ nhiam mi dee kɔn i̱ kuɛ. Ku canɛ ku ŋa̱c ku ca i̱ bä ɣɔw tekɛ ilɛ ca cin. Wi̱c ni ni ilɛ cin la na campaign. Ɛ yɛn banɛ kɔn ti ku banɛ campaign banɛ gaŋ di. Kä ca la di tɔw kɔ mal. Ɛn nɔmɔ ɛ mi la guɛy kä ɣöö nɛnɛ mi ruac kɔn kä ɣöö nɛnɛ dee ɣɔw thil campaign kä kui̱ dhɔrɛ kä ɣöö ca lar bä ɣɔw thil ilɛ cin la na campaign. La na campaign. Mi ku kɔn ɛ lɛ lo̱k. Lo̱k kɔn ni ɣöö nɛnɛ kulɛ kɔ pɛny ni. Jɔwdu cɛ nyɔk a bath. Jɔwdu ŋok. Ya, ɛn cɔt tikɛ connection mi difficult along. Jɛn la luny raar, luny rɛc, luny raar, luny rɛc, luny raar, luny rɛc. So mi liŋ nɛy kä ruac ji̱, ci nɛy jɔwdu liŋ. Anyway, di luny raar, di luny jɔk. So ɛn gat ko̱r bi moc kɛ riɛt ku ɛn cɛn bi jɛny bɛ lɛl in brief ku bɛ gak tamɛ bi jɛny along. Yeah, di moc kɛ final. Ɛ gɔaa. Ɛn duŋ kɔŋ kɛny mɛn pay cɔt pay ruac thi̱n. Mi thilɔ mi ci tuɔɔk ɛ lat kɛ ni ɣöö nɛ bi na wä kɛ election. Kɔn lo̱k kɔn ni ɣöö nɛy ti nɔŋ kɛn kɔn wut mi cɔal i̱ Thalpa ɛn ɛ bo̱o̱n ɛ kɛ Thalpa. Ci kɔn lo̱k ni puɔ̱ny kɔŋ kɛny. Lo̱k kɔn ni ɣöö Thalpa mi ci na näk. Cäŋ maley kɛn ɛ lar na. Thilɛ thor mi cɛ lar. Bɛ wä jaŋni na wiakɛ. Jiök Nuääri wiakɛ. Bɛ jiök nɛ kun bo̱o̱dɛ kɛ. Thilɛ mi cɛ lät kä na bɔ. Nɛ kɔn kɛn tɔn cuc ni kɛn tɔn. Ɛ jɛn cäŋ ɛ nyin pɔr kɛ ɛ nɛn cä pan kɛ tɛ a naŋ nuŋ kɛ nɛ kiɛn kä ŋa̱t kä Warap. Thilɛ kɛ wi̱i̱dan. Pur na kɛ tet kiɛn kä nuŋ na ma ciënɛ. Wi̱i̱diɛn kä jiök na bum bä kä. Ɛ jɛn lo̱k kɔn in puɔ̱ny ben te bo̱o̱r tɔ ci kɔn lo̱k ni ɣän nɛ dee kɔŋ pɛny dee lat. Bi cikɛ rɔ liŋ a bi na wä kɛ lat piɛn. Ya dee nɛy te nɛ kiɛn jiök ɣän nɛ bo̱o̱r dee kɛ ram mi nhɔk kɛn mɔ. Duŋ dee ɣän bo̱o̱r cäŋ cɛ ben bä ruacɛ kɛ na. La bo̱o̱r dee kɛ ram mi nhɔk cäŋ cikɛ ben ci jɛn bi na ja bo̱o̱r kɛ kɛ mɔ. Jɛn gua̱a̱n dee lar mɔ mɔ, bändiɛn mɔ bä. Di yɛ wi̱c a thiɛm mi bɛ gɛr kä kɔn. Bi na ŋuɔ̱n kɛn ta̱a̱ wän. Cäŋ gɛr kä na bikɛ gɛr nɛy ti tɔt. Ɛn jɛn mɔ. Tɛm bä canɛ nɛn ci wä lony cɛ wä rɛc. Kä ni gɔaa lɔŋ ɣöö cɛ wä rɛc kɛ banɛ cu ŋa̱c yɔm mi no̱o̱ŋ ɛ ko̱r bɛ cu no̱o̱ŋ la raan kumɛ. Cɛ bi lɛ ben la wä lony. Kɔn cu ŋa̱c ni kap ko̱r. Tɛmɛ mi gɔaa lɔŋ cɛ kɔn nyuɔ̱th tha̱a̱ny mi gɔaa ɣöö nɛ. Ci tɛ̈t cikɛ wä kä ja̱a̱ŋ bɛ kua̱r tɛ̈t ɛ te raar ɔ. Yɔ cikɛ wä kä kumɛ banɛ cu ŋa̱c tɛ̈t ɛ bɔn kɛn kɛ kumɛ kɛɛl ca bi lar ɛ wä lony. Ni wä näk ɛ na ɛ wä lony kä tëë kä kumɛ. Jɛn dee mat thi̱n ɛnɔmɔ. Ɛn thilɛ mi cɛ gɛr kɛ nɛ kɔn thil mi bɛ gɛr bɔ. Thilɛ mi cɛ gɛr kɛ ɛn bɛ ni ɛn ɛmɛ kä thil mi bɛ gɛr. Mani cäŋ kɛɛl. Yɛ wä jɛ mani cäŋ bi na yuɔr thil mi bi rɔɔdɛ gɛr. Jɛn dee mat thi̱n ɛnɔ. That's true. Yep. Thank you. That's correct. There you go. Gat Bol, Gat Bol, pa̱a̱r yɛ dee kuɛɛr piny ɛnɛn. Ya, ko kueŋ piny ko banɛ yɛ gak. Ala, ya, jɛ riet dee ma ca lar gat kuur ɔ, mi wa, mi dee wä thinɛ ni, jɛ li wä ŋa̱c jɛ kuur nɛnɛ, kuur nɛnɛ, mi ca lat ni wuni ni. Kɛ thinɛ Gat Macar, jɛ ram cuŋ kɛn ka. Kä ŋäc kɔn bä tɔ̱ kɛ pa̱a̱n ti kɔ̱kiɛn, kä pa̱a̱n tɔ̱ rɔ bä ka̱n ni bitdä. Kä nɛy diaal tekɛ ni yɛ wi̱ni ni kɛ nɛy la jiɛ pa̱a̱t dɔ̱ŋ dee raar jiɛ ko̱o̱r dee a ithok. Kä kɛ ti ti ni yɛ wi̱ni la ka ba̱ny kɛ piny ni yɛ wi̱ni ni. Guɛy yɛ kä ɛmɛ lät kä kɛ mɔ ŋäc yɛ ni ɛ kɛn. A kɔn ɛ puc, yes. Cɛ rɛ mi pay gat ko̱o̱r lar kä ɣöö nɛnɛ mi wëë wac cuɔ̱ŋ bä ram ɛ jɛ guic kä ɣöö ŋa bä cuɔ̱ŋ kɛ ŋa. Ɛ jɛn ala ɣöö mi guic yɛ. Cɛ lɛ luaŋ mi di̱i̱t kä kɔn kä ɣöö banɛ ji̱ lar kä ɣöö banɛ kɛ luaŋ i̱di. A ca ku thuŋ lat kä ɣöö nɛnɛ i̱ kä ɣɔw kɛ mi la cɔl i̱ lɛp. So biɛ lat ni ɛ kɛn ni wi̱ni ni kä ɣöö bäkɛ bi rɛydan. Cɛ bi mɛ kään kä ɣöö lar kɛ jɛ tɔ̱ kɛ mal. Aduŋ ca kulɛ ŋa̱c thil ɣɔw mal kä dee cu tuɔɔk ni ɛ kɛ ni wi̱ni ni ɛ cɛ lɛ ley ti dee lɛ bi. Ɛ jɛn ɣöö ba dee ŋa̱c kä ɣöö nɛnɛ ɛ kɔn. Ŋäc ram ɛ lɔcdɛ ŋäc kɔn mi ŋäc kɔn ɛ kä ɣöö nɛnɛ tɛkɛ nɛ kɔn. Ɛ jɛn so ɛ jɛn ɛ guɛyɛ kä ɣöö bä ram bi kɔ ŋa̱c ni rɔɔdɛ kä ɣöö i̱ cɛ bi gup. All right. Yeah, thank you very much. Cɛ gua damɛ ci Sudan cɛ thuɔk. Thara diɛn ba muc kɛ riɛt. Tɛ lɔc mi dit go̱o̱r cia ben. La wä gat kur John Guy Short, thank you ku cia ben. Kɛ Garwa ba ci ruac kɛ Dominic. Ca gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn ɛ diaal guic tɔn, thank you. Ku show dan cɛ bi jɛny ti kɔn ruac kɛ 2 hour cɛ dɔŋ. Tɛ lɔaac ban lɛ ji̱ kɛ cäŋ rɔ̱diɛn kɛ weekend. So ni good night yɛn diaal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa bia tek ma. Yeah. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. All right. So bra rɔ ku gak raar. January bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ dɔŋ gat tɛ gua. January bɛ yɛ la duɔr yɛn diaal kua go̱r päl go̱r ɛn ni mal nuɔr päl go̱r ɛ dɔŋ gat tɛ gua. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä yɛn ɛ diaal ci ben tɔn kä show kuɔ kä Naath News Network. Ɛn täämɛ show dan bɛ come to an end ku ci buɔth ben ku nɛ, ci program bɛ thuɔ̱k ban lɛ jɛ kɛ cäŋ diɛn kɛ weekend. Topic dan ruac kɔn kɛ corruption campaign kä Upper Nile region. Gaat Nuɛri tin lat kɛ ɣöö bikɛ Salva Kiir jɛn bia kuäär kɛ na campaign kɛ jɛ. Ala bikɛ na ku recruit ku nɛ mi lat kɛ election kɛn dɔŋ bi nɛ tɔ bikɛ vote kɛ jɛ. So ŋäc kɔn cɛ bi lɛt ci mɛ lar ni ci ruac kɛ studio gua̱a̱th mɛ te ci jiɛn. That's correct. Ku nɛ impossible ku nɛ bi Nuɛri bikɛ vote on behalf of Salva Kiir mi lat kɛ election. Kä mi bɛ ŋäc ni ciaŋ ba ci bet landu ba ji̱ just ba wi̱du lath ku campaign bɛ tek election mi lat kɛ kä South Sudan. So thi road thil election mi la lat kɛ under no government. South Sudan thilɛ government. How the election dee lat? Election bi ku wi̱c tëëkɛ government, which mean wi̱c tëëkɛ constitution. Mi ca rial kɛ ni diaal in cieŋ kä country mɔ. Ba election ku schedule ku wi̱c tëëkɛ government, tëëkɛ government. So kɛn diaal kɛn good ku big bu tɔni ki bi campaign lɔ kɛ presidential candidate. Di rɔ thiec, do you think bikɛ campaign kä ka̱n ni diaal kä state ni diaal ku again it's all about election. Bi Salva Kiir bɛ jal wi̱i̱ ni diaal Riek Machar kiɛ di cuɔ̱ŋ rɔ̱diɛn bikɛ jal kɛ campaign ku bikɛ wi̱i̱ ni kä state ni kɔ̱kiɛn kɛn state ni kɔ̱kiɛn. The answer is no. Impossible, always impossible. Where in the world? Wi̱i̱ mi thil government. Kɛn i̱ di kɛn i̱ dhɛr i̱ kɛ leader i̱ cikɛn jäl tekɛ kä city kɛl. Gua̱a̱th kɛl, they are not going nowhere. Cikɛn jäl kɛ thol biɛl i̱ bikɛ na wi̱l wi̱c tekɛ insecurity näk na rɔ̱diɛn. Bɛ do̱r jiɛn kɛ mɛ kiɛn kɛ wäär bikɛ nɛy ti wa attack bikɛ gaat kiɛn naŋ kɛn ɣɔɔ kiɛn kɛ det kiɛn bikɛ nyiŋ kiɛn destroy kɛ kiɛn kuak nɛn kiɛn bikɛn kɛ yar. And then di riɛk fɛk kä South Sudan dee tekɛ election di la̱th thi̱n. Thilɛ government. How the election lat without no government? Without government, how the election conduct kä South Sudan? Without constitution, how the government conduct the election conduct kä South Sudan? So impossible. Thilɛ mi ce̱tkɛ nɔ cɛ ba happen. So wi̱cdɛ ca riɛl kɛn mi lat kɛ nɛmɛ corruption campaign, a jɛn ti guic kɛ title, corruption campaign in Upper Nile region. A jɛn a lat kɛ ɛn in kula ji̱ kɛny kɔn kɛ Lɔw kɛ ji̱ Fangak kɛ ji̱ Bentiu kɛ Upper Nile region ti kɔn thin kɔn gan wɛri. A corruption campaign ca yow wä thiec ku bakɛ na wä nööŋ bi ni na wä recruit ku bikɛ vote on your behalf kɛ next election. Mister President, we need money. That is the corruption. Ɛn wee bi kɛn kulɛ jal kɛ jal mɔ bi kɛn yow kulɛ kual kɛ jɛ ku cikɛ lat, cikɛ lat. So there's no way Nuɛri tin ca terrorize, tin ca näk, tin ca keep kɛ UNMISS, tin ca jɔy raar kä South Sudan. Do you think nɛy rɔ dee kɛ vote kɛ Salva Kiir? Nɛy rɔ ŋot kɛ wi̱c Nuɛri dee kɛ vote kɛ Salva Kiir? Ram mi vote kɛ Salva Kiir, ram mi tekɛ wi̱c yio̱o̱ni, ram mi tekɛ lɔc yio̱o̱ni. Bɛ dhil vote kɛ Salva Kiir. Ram mi tekɛ lɔc Nuɛr, tekɛ wi̱c Nuɛr, cɛ dee min vote kɛ Salva Kiir. That is the most indisputable truth. There is no way. Ram mi tekɛ lɔc Nuɛr kä tekɛ, ram mi tekɛ lɔc Nuɛr kä tekɛ ŋi̱eth Nuɛr, cɛ dee min vote kɛ Salva Kiir. So ji̱ ca confuse nɛy tin ni go̱o̱r kɛn wee bi kɛn yio̱w jek ji̱ in the name of campaign ko ba election ba lat bi nɛy na wä ni ba na wä bi nɛy bi use mal kä bi kɛn, I mean, Nuer White Army bi ka nɛy ko bi bo̱o̱r kɛn bi bo̱o̱r kɛ ji̱, Mister President, we need money. Ca budget ca rial kɛn then ca kam yio̱w. So ci kɛ yio̱w kan then ci kɛn la dhiec jiɛm then campaign diɛn bi kɛn la ci nɛy la. So election wä ben, I hope, I think bi kɛn ti ka yio̱w kac. We are guarantee, I think bi na bo̱o̱r kɛ ji̱ in big number. This is a white lie. Cä lɛ. So yɛn the White Army ka Nuäär te ti kɛ lɔc Nuäär te ti kɛ ŋi̱eth Nuäär. So there is no way ram bɛ ku Salva Kiir yɛn the best. Ɛ doli yɛ tɔk. Kä däŋ na piny gua̱a̱th ithin. Ci na dee min cuɔ̱ŋ kä ben mi ci ralikä. Ɛ yɛn nɛy ti tini cia dee min kap kä kap yɛn kɛ cikɛ ben ma kap kap kɛ kum kɛn cuɛ. Kɛn nɛy tin lät kɛn campaign kɛ kui̱ yun kɛn tin a kam kɛ Salva Kiir. Kä Salva Kiir bɛ ben thiecɛ kɛ Salva Kiir bɛ ben nɛy bɛ ben campaign gua̱a̱th mɛ kɛ Riek Machar bɛ ben nɛy. Kɛn nɛy diaal cuɔ̱ŋ ro̱diɛn kɛ ŋa̱n cuɔ̱ŋ ro̱diɛn tɔni. Bɛ ŋucɛ bɛ. Ku ram mi cuŋ ro̱d la bɛ ruac kɛ na. Ŋi̱i̱c yɛn ni ciaŋ all the time. Thilɛ election mi ca mi conduct kä South Sudan during referendum time, I mean after independent. Thilɛ election mi ca mi conduct. Never thilɛ ram mi ca mi kuany kɛ election, thilɛ president mi ca kuany kɛ election, thilɛ governor mi ca mi kuany kɛ election, thilɛ county commissioner mi ca mi kuany kɛ election, thilɛ MP kɛ state mi ca kuany kɛ election, thilɛ national MP mi ca mi kuany kɛ election. None of those can happen because thilɛ kɔn government. This is the system of SPLM. The system of SPLM is system of government, a system of corruption, a system of killing, a system of lying, a system of humanizing, a system of any worst thing ŋäci kä South Sudan. Cä gɔaa kɛ kɔn. Thilɛ political party bi na ko̱k SPLA wi̱i̱ yiëë kɛ red uniform. Ciem lɛ wi̱i̱ ŋuk wi̱i̱ ni diaal tëë ji̱ tekɛ civil war kɛ Ethiopia. Kɛn rebel tëë kap wi̱c nyin kɛn tëë kit kɛn kä buc mi dan ci kɛn kɛ nööŋ tam kam lat kɛn kɛn lat campaign kä Ethiopia. A wä kä Uganda. Ɛn wi̱c mi ci kɔn puɔl kä rebellion war. Mi cikɛ loc wi̱c kiɛ wec kɛn wec kiɛ kɛn wec käp kɛ ko̱r kiɛ cikɛ loc jɔk kɛ pi̱i̱th. Bush era ti lat kɛ Bush ca ka lat kɛ wec mi tekɛ government tɔ̱tɔ̱ ni kɛ nyin ko̱r. Any small meeting cäŋ ram kɛ lɛ SPLA wec. Nɛmɔ ɛ shameful. Cɛ gɔaa ca dee lat. Anyway, cu dan jɛ thuɔk. Yɛn gaat Nuɛri kiɛ kɔn gaat Nuɛri ti te Upper Nile region. Ti lat kɛ gaat kɔn kɛ shame. Cikɛ Nuɛr community kɛn kuɛth ca kɔn dhɔl kɛ ni lät kɛn. Kɛ Nuɛr ni ciaŋ ci kuɛn la bo̱o̱th, la bo̱o̱th ni kuɛn. Nuɛr ci kuɛn la bo̱o̱th, la bo̱o̱th ni kuɛn. Mi ci kuɛn mi Nuɛr community pɛn ku nɛ kɛn tha̱a̱ŋ na thin ci Nuɛr community moc kɛ bɛ di mec ku bi kuɛn la bi kuɛn na bo̱o̱th. Ɛn gua̱c a kuɛn nɛ thin bi na wuru mɛ gua̱ mi liɛk liak thin mi ci Nuɛr nɛk. Cikɛ nɛ diɛl bo̱o̱th thin tɔn. Kä the good news ni wä kɛn nɛ den guɔ̱ɔ̱r kɛ kuɛn. Kui̱ni kɛn kɛn nɛ den guur kuɛn. So mi jiɛɛkɛ ca kɔn näk kɛ jɛ mɛ ba kɔn la thith kɛ dan. Ciɛ nyɛ gör kä South Sudan ko ba country for all South Sudanese. Mi ba ruac kɛ democracy, rule of law, ci rule of corruption, ci rule of a few ethnic community. Communities ti kual kɛ yio̱w kiɛ one ethnic domination. Ti system control. When in fact mi yieth kɔn kɛ jalaba thil thok duel kel mi tɛr ko̱r kä thil diaal yieth kɔn kɛ jalaba. All of us, we die together. So nɛ mɛ cɛ bi thuɔk, bi thuɔk kɛ la wä ci change cɛ tuɔk kä South Sudan kä change bi tuɔk. Ram mi la lɔcda ŋɛɛr ku nɛ mɛ ca bi luɔŋ, ca bi luɔŋ. So bi ŋɛɛr lɔcdu thilɛ mi ca luɔŋ any human creation ba dhil luɔŋ. Anything mi lat kɛ human being, ram mi lɛ duɔɔr mi ce̱tkɛ ji̱. Ci rɔ moc kɛ power mi jiɛɛk kɛ jɛn ca bi luɔ̱ŋ ku ci rɔ moc kɛ mɛc. Thilɛ mi la impossible wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. All the kingdom, the powerful country, they fail. Ɛn ni mɛni wi̱i̱ wi̱i̱ kɔn te power wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bi kɛn kɔn te, bi kɛn kɔn di wi̱i̱ kɛn te kɛ power. Power kɛ jiɛn ba wi̱i̱ mɛ ba wi̱i̱ mɛ. Anything mi lat kɛ human being take a duration. Thil mi cieŋ permanent. So kɛn yio̱w country kä ci kɛn thuk. Thuk ni generation. If you follow the money, you follow the problem. Okay? So ci mɛn ala ni ciaŋ ki ŋäc kɔn ɛn ala ya lar. Riaŋ riɛk ŋäc kɔn rɔ Nuɔri ni kɛ nyiŋ Nuɔri lat kɛ riaŋ riɛk kɛ riɛk. Mi riaŋ kɛ riɛk la guur la riɛk. So cu riaŋ kɛ riaŋ riɛk. Riaŋ ni kɛ riaŋ cuŋkä. Riaŋ thukä. Cu riaŋ kɛ riaŋ riɛk. Riaŋ ni kɛ riaŋ thukä. Riaŋ thukä ɣöö ji̱n bi duɔl lat kɛ kui̱ nath. Ba cu a yɛr bi yiëë ku cu jɛ. Ci duɔl car, ci duɔl in ben. That's why bi na cu a yɛr komi di̱i̱t bɛ yio̱w diaal. Bɛ kɛ produce bi ni diaal a yɛr. Ci mi guic kɔn Western country ti ni ŋuɔn cak invent department ni gold tekɛ yio̱w la nothing. So jɛn a go̱o̱r kɔn a wut ni bi yio̱w bi riaŋ kɛ mi ci invent. Corruption ci na dee riaŋ a jɛ. Ɛ riaŋ riɛkä. Anyway, ti diaal tin bikɛ te guut. Ku kɛn i̱ di ci nhiam dhɔŋ. Tin tekɛ lɔc yio̱ni kɛn wuɔth kɛ wi̱c yio̱ni, tin tekɛ wuɔth yio̱ni kɛn lo̱c yio̱ni. So kui̱ni kɛn kä bi gua̱diɛn bɛ thuɔ̱k ku kɛ ji̱ ka̱a̱cni. So thilɛ ram mi dee mi campaign on behalf of Salva Kiir mi tekɛ lɔc. Period. Ɛn a la cikɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Nɛ mɛ cɔal ɛ tɛr ciɛ politic mi nak kɔn ɛ tɛr. South Sudan mi ka̱n ɛ nyɔt, mi kɛn rɔɔdɛ riɔk, mi kɛn a rɔ näk kɛ rɛy. Thilɛ change bɛ ben. Kä change cɛ bɛ ben kɛ thok kɛ mal. Thilɛ mal mi dee effect kɛ the same anti-peace element. Mal ca dee min an effect kä anti-peace. Ram mi lo̱k mal, how dee mal effect kɛ jɛ? Ɣöö bi na yi̱i̱th, ɣöö bi na rɔ näk, ɣöö ba yio̱w kual. Ci in the same system kua expect ɣöö dee mal nööŋ. How dee mal nööŋ kä ciɛ go̱o̱r ku lo̱k ni in first place? So impossible, always impossible. So min dee guut ruacdä. Kɛn gaat Jikäny, gaat Lɔɔkä, gaat Fangak, gaat Western Nuer lat campaign kä Upper Nile region. My friend, cia bä lɔŋ kui̱ni yɛn kɛnɛ yɛn lo̱k system ti yɛn thin. So riaŋ riɛk kä bi tek la tek duration bi gua̱a̱r thuɔ̱k. Ti diaal ti ni bikɛ thuɔ̱k. Regime ti kä Juba ba yoc kɛ ko̱r. But mi kɛn gua̱a̱th ben la cie a very impossible. Mi kɛn gua̱a̱th ben di guic alo impossible ca ni bä joc. System ti kä Juba ba joc kɛ ko̱r. Mi gua̱a̱th ɛ ben bä wä lɔcdu. Gua̱a̱th mi wä ben bä wä lɔcdu. So kɛ kui̱ kɛn mɔ ci Sudan cɛ thuɔ̱k banɛ jek kɛ cieŋ dɔ̱diɛn, maybe ba weekend, and then banɛ cu ruac kɛ topic dɔ̱ŋ ban lat kɛ kui̱dɛ. So thank you, good night, ban jek cieŋ dɔ̱diɛn. Ani ya tekɛ mal. Ayen, question and last name, champion and special force, be the winner in the world. Wände Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ yɛ. Kä dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy yɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛn a ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek a ko̱r thilɛ ram dee rɔm a tɛɛ. Mi bek a ruac thilɛ ram dee lɛp a kuat luaŋ ma ci turu a far kɛ waŋ da. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth a bum gec mi cɛ dee mi dual a mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔk wut wun mi bum ci ley ŋath mi lat di. Thɛtha Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Dee kɛ ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuɛkä kɛ duël. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱dɛ nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ cieŋ. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ leny. Gambela Special Force is a winner in the war. Like Superstar. Kɔn dee Gambela. dee da̱k. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ko̱r nɛ ya ko̱r ci kɛ kuɔ kɔn kɛn ruac biɛn kɛ bire nɛ ɣän kuur. Gambela special force piny tiɛŋ ce̱tkɛ luth run. Kam kam col mi di̱t Simon Ko̱r ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn dɔl kɔn kɛ cäär. Ram mi go̱r kɔn bire bɛ lɛt mac in kop ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Ko̱r bumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔk ni ko̱r mi cak cak ce̱tkɛ mi ni lek kɛ jɛn kunɛ la cɔl ji̱ adua. Däbɛ tɛl piɛl i̱ ci pian wi̱i̱ during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cän mi kuay kä ko̱r. La tin nhiam wut ko̱r mi bum special force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Guic ɛ ŋa? Guic ɛ raan, guic ɛ Michael Dow. Biɛl kɛ guic dɔŋ paŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir riwath cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ latdɛ jɛ kä guicdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ biren ba gaak kɛ biren. Kɛ mi dom nhial teny kɛ biren. Thop kap duar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi duar idan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos gar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ gar thilɛ ram mi dee mi duar idan. Te luac ga̱a̱c biren a wiɛ. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kɔn dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer. Lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela. Lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Jen straight to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. An thuɔ̱r malɛ, kar an thuɔ̱r malɛ la lo̱l nɛn bi luɔcdiɛn gɔaa. Ɣöö bul pänaal, ɣöö bul pänaal, guur ɣöö cieŋ ŋuäär, ciaaŋdan bɛ lɔth ti ma kulua. Mɛ wiaa bath bi cekdun jiääk, cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gan ɣöö gɛ̈m ɛ ku. Cuɔl cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn lɔaar bi gar kɔn a baaŋ. Muc kuɔth dan mi gɛc ɛ päl bia wä nyään. Cuɔl päl kan muɔ̱ɔ̱n ni ɛn täämɛ bɛ lät mä guut. Thok naath bi tëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yɛ. Kar ɛn thuɔ̱r malɛ, kar ɛn bul malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔl bul päl naath, cuɔl bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär. Ciaaŋdan bɛ lɔth bi ma kulua. Muk a bath bi tëkdun jiääk. Cuɔr a bath, cuɔr a bath kɛ cieŋ gan ɣöö gɛ̈m ɛ kuny. Cuɔr cieŋ päl baaŋ bi kɔc kɔn a lɔaar bi gat kɔn a na baaŋ. Muc kuɔthdan mi wiac ɛ päl bia wä niään. Cuɔr päl gan nuäär ni ɛn täämɛ bɛ röth mä guut. Thok naath bi tëk ɛn thuk cieŋ bo̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yɛ. Kar ɛn thuɔ̱r malɛ, kar ɛn bul malɛ, kar ɛn thuɔ̱r malɛ la lo̱l ɛ nɛn ɛ bi luɔcdiɛn gɔaa. Cuɔr bul päl naath, cuɔr bul päl naath, ɛ bul rɔ cieŋ nuäär, ciaaŋdan bɛ lɔth bi ma kulua. Mɛ wiaa bath bi tëkdun jiääk, Cuɔrɛ bath, cuɔrɛ bath kɛ cieŋ gat ɣöö gɛmɛ ku. Cuɔrɛ cieŋ päl baŋ bi kuay kɔn a lɔar bi gat kɔn a na baŋ. Muc puɔ̱nydan mi wiaa jɛ päl bia wä niɛn. Cuɔrɛ päl gat nuɔɔrɛ ni ɛn täämɛ bɛ räth mä guut. Thok naath bi tëk ɛn thuc cieŋ go̱o̱r bikɛ pa̱a̱r ɛ yic. Karɛ yi kuɔrɛ wi̱i̱. Karɛ yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Tëë ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuɔɔr. Mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Ɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛɛr run cɛ wec gat Israel. Thar jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Karɛ yi kuɔrɛ wi̱i̱. Ci bo̱o̱th ɛ wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuɔɔr. Mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛɛr run cɛ wec gat Israel. Thar jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Karɛ yi bo̱o̱th ɛ wi̱i̱. Ci kuäärä wi̱i̱ dee ci wä cɛ wi̱i̱ kä duŋ dɔ̱ŋ ŋuan ya kɔn ŋäc baaŋ. Run cieŋ nuɔɔr. Mun wi̱i̱ Kuoth ɛ lɛy. Cɛ pär ɛ duɔɔr i̱ kɛɛr run cɛ wec gat Israel. Thar jiɛl i̱ run diaal cɛ wi̱i̱ ti ba jɔɔk. Ca run ni bi luäŋ ɛ gat män diaal ciɛ bä tɔŋ. Karɛ yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Karɛ yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Ci cäŋ wi̱i̱ naar ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Karɛ yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Ci cäŋ wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. Karɛ yi cäŋ wi̱i̱ liɛt. Ci cäŋ wi̱i̱ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ kuɔk kɛ jɛ naath kɛ lo̱k tha̱a̱ŋkiɛn ɛ. La la ni wee wi̱i̱ wi̱i̱ la kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ munda. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ rola. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ wi̱i̱da. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. La lar kɛ ni wee yɛ wi̱i̱ dhɔra. Kɛ wee ŋäc lakin ŋɛm bat. Cɛ ŋäc lakin ŋɛm bat, lakin ŋɛm bat. Caŋ i̱ ŋu päl ŋɔaŋ bia thola.